Лъытэныгъэ зыфэтшӏырэ ныбджэгъу лъапӏэу къытэдэӏухэрэр, Тхьэм имамыр зэкӏэми шъуерэӏ. Дунаим и Тхьэ шъыпкъэу къыгъэшӏыгъэр зыфэдэр нэбгырэ пэпчъ къыгурыӏонышъ, ащ хэдэнэу, ежь тыригъусэу мамыр шъыпкъэ тиӏэнэу фаем ыцӏэкӏэ шӏуфэс шъотэхы. Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм изычэзыу къэтын шъуедэӏунэу тигуапэу шъукъетэгъэблагъэ. Дунаир къэзгъэшӏыгъэу ти Тхьэ лъапӏ, зишӏулъэгъурэ зигупшысэрэ такъыхэкӏыгъ. Щытхъур уадэжь, адыгэхэми адыгабзэкӏэ къызэрадэгущыӏэрэм пае. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтынитӏур зэхьылӏэгъагъэр Якъубэ пцӏыусыр Тхьэм ыузэнкӏыжьи, Къэгъэнэжьакӏор къызхэкӏыгъэ цӏыф лъэпкъым ты ар зэрэфишӏыгъэр ары. Якъубэ кӏэлэ пшӏыкӏутӏу къыфэхъугъэм Израилым илъэпкъ къатекӏыжьыгъ. Якъубэ ыкъомэ ацӏагъэхэр Рубэн, Щимӏон, Лэуй, Ехъуд, Иссашхар, Зэбулун, мыхэр Якъубэ иапэрэ шъузэу Лия къыфилъфыгъэхэр ары, Юсыф, Бениамин, мыхэр Рахэл иягъэх, Дан, Нафталий, Рахэл иунэӏут бзылъфыгъэу Билхэ дигъотыгъэхэр ары, Гад, Ащэр, Лия иунэӏут бзылъфыгъэу Зилпа дигъотыгъэхэр ары. Ныбджэгъухэр, непэ Якъубэ ыкъохэм якъэбар къетэгъажьэ. Къэтӏотэщтым чӏыпӏэ гупчэр щеубыты Якъубэ ишъуз кӏасэу Рахэл къыфилъфыгъэ Юсыф. Ар шъаохэмкӏэ япшӏыкӏузэнэрэу щытыгъ. Ублапӏэм иящэкӏэнэрэ блырэ шъхьэ тыкъыщеджэ. Мары Якъубэрэ ащ къытекӏыгъэхэмрэ якъэбар. Юсыф илъэс пшӏыкӏубл ыныбжьыгъ. Билхэрэ Зилпарэ акъо ышхэм ягъусэу былымхэр ыгъэхъущтыгъэх, ахэмэ яшӏэпхъэджагъэхэр ятэ нигъэсыжьыщтыгъ. Исраил адрэ ыкъохэм анахьэу Юсыф шӏу ылъэгъущтыгъэ, сыда пӏомэ ар ижъышъхьэм ыгъотыжьыгъагъ. Аужыпкъэм ащ гъуапэ зиӏэ щыгъын кӏыхьэ фаригъэшӏыгъагъ. Ныбджэгъухэр, Якъубэкӏэ Тхьэм ышӏагъэм узеплъкӏэ, ащ иамал къымыхьын зэрэщымыӏэри, ынэшӏу лъэш дэдэу къыпщифэн зэрилъэкӏыщтыри къыбгурэӏо. Си Тхьэ лъапӏэм хэны семышӏ, шӏугъэ пстэури къысфызэӏуех. Хэны сымыхъоу зэкӏэри сегъашӏ, хъугъэ пстэури къысегъэлъэгъу. Тыдэ щыӏа си Тхьэ сымыӏонэу, лъэгъо пстэури сегъэлъэгъу. Сыда ащ къысфишӏагъэр сымыӏонэу, шӏугъэ пстэури къысфегощ. Лӏэгъэ пстэуми сакъыхищи, инурэ нэфым сыздыхищагъ. Сылъыкӏонэу ащ къысиӏуагъ, сымышъхьахэу сыгушӏоу ыуж сихьагъ. Гъэрэу сызыӏыгъым сыӏэкӏихыгъ, хы жьыбгъэшхор ащ сшъхьащихыгъ. Цӏыфы пстэуми сахищагъ, сахэмыкӏуакӏэу цӏыфыбэмэ сакъыхегъэщ. Лъэныкъо пстэумкӏи сэ сегъэгушӏо, гушӏогъабэхэр къысфегъэшъуаш. Шэнкӏэшъухэр къысхелъхьэх, сызэблехъу, хъугъэ-шӏэгъэ пстэури къысегъэлъэгъу. Бэмэ гу зылъамытэхэрэр къысегъэлъэгъух, цӏыфым ыгу илъым сыщегъэгъуазэ. Хэтым ышӏэра Исус зэрэсигъусэр, нэплъэгъу джагъохэр къыспагъохы. Ори сэри Исус къытэджэ, Шъукъакӏу садэжь зэкӏэм къытеӏо. Шъублэмыкӏ садэжь ар мэгуӏэжьы, зэхэтхынэу хьазырэу тешӏы. Тыздакӏорэ тшӏэным пае гъогу лыдыр къызэӏуехы, тызыщэфыжьырэ тшӏэным пае ыӏо фыжьыр Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм тыщызэӏукӏэнэу амал къытэзытырэ ти Тхьэу Зиусхьаным щытхъу фэтэшӏы. Якъубэ икӏэлэ Юсыф ехьылӏэгъэ къэбарыр лъытэгъэкӏуатэ. Мары ублапӏэм ия щэкӏэнэрэ блырэ шъхьэ итыр. Зэш пстэумэ анахьэу ар ятэ шӏу зэрилъэгъурэр ахэмэ залъэгъум, ауджэгъуи, гуфэбэныгъэ зыхэлъ гущыӏи раӏожьын алъэкӏыщтыгъэп. Юсыф зэгорэм пкӏыхьапӏэ ылъэгъуи, ар ышмэ къафиӏотагъэти, джыри нахь лъэшэу ахэмэ ар ауджэгъугъ. Ащ ахэмэ ариӏуагъ, Пкӏыхьапӏэу слъэгъугъэм мо шъукъедэӏуба, бганэхэр губгъом щэтэпхы фэд. Мары сэ сибганэ занкӏэу къэуцугъ. Мары шъо шъуибганэхэр ащ хъураеу къеуцокӏхи, сэ сибганэ шъхьащэ къыфашӏыгъ. Ау ышмэ къыраӏуагъ, О тэ пачъыхьэ укъытфэхъу пшӏоигъу ара? О пӏэ тилъы хъунэуи? Ипкӏыхьапӏэхэмрэ игущыӏэхэмрэ апае ар джыри нахь лъэшэу алъэгъу мыхъоу хъугъэ. Ежь Юсыф джыри нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ ылъэгъуи, ышмэ ар къафиӏотагъ. Мары сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, мары, тыгъэми, мазэми, жъогъо пшӏыкӏузми сэ шъхьащэ къысфашӏы. Яти ышхэми а пкӏыхьапӏэр къызафеӏуатэм, ятэ ащ къегиеу къыриӏуагъ, Сыд пкӏыхьапӏа плъэгъухэрэр? Сэри, уяни, о пшыхэри чӏыгум нэс о шъхьащэ къыпфэтшӏынэу уадэжь тыкъэкӏонэу ара? Ышмэ ащ агу къыфыхэкӏыщтыгъ, ау ятэ а къэбарыр ыгу риубытагъ. Зэгорэм Юсыф ышхэр ятэ имэлхэр Щэхэм щагъэхъунэу кӏуагъэх. Исраил риӏуагъ Юсыф, Пшыхэм Щэхэм дэжь мэлхэр щагъэхъухэба? Кӏо, ори узгъэкӏон ахэмэ адэжь. Юсыф джэуап къытыжьыгъ, Мары сэ сыхьазыр. Исраил ащ риӏуагъ, Кӏо, пшыхэр узынчъэхэмэ, былымхэм язытети къеплъ, джэуап къысфахьыжь. Арти, Хъэурэн кӏэир ыбгыни, Юсыф Щэхэм кӏуагъэ. Юсыф гъощагъэу шъофыр къыкӏухьэзэ, лӏы горэ къыӏукӏи къеупчӏыгъ, Сыда узлъыхъурэр? Сэ сызлъыхъурэр сшыхэр арых, къыӏуагъ Юсыф. Къысаӏу, тыдэ ахэмэ мэл-пчэнхэр зыщагъэхъухэрэр? Адрэм къыриӏожьыгъ, Ахэр мыщ ӏукӏыжьыгъэх, сэ зэхэсхыгъэ ахэмэ Дотан кӏонхэу зэраӏощтыгъэр. Джащыгъум Юсыф ышхэм ауж ихьи, ахэр Дотан къыщигъотыгъэх. Ахэмэ ар чыжьэкӏэ къалъэгъугъ, анэсыфэ нэс ар зэраукӏыщтыр зэхалъхьэу аублагъ. Ахэмэ зэраӏожьыгъэ, Мары, пкӏыхьапӏэ лъэгъур къэкӏо, некӏох, тыукӏынышъ, псынэ игъукӏыгъэ горэм итыдзэжьын, хьэкӏэ-къуакӏэмэ ашхыгъэу тӏощт. Теплъын ащ ипкӏыхьапӏэмэ къарыкӏырэм. Ау ар Рубэн, а Рубэныр ятэ Якъубэкӏэ Юсыф ышнахьыжъэу янэшыпхъу Леа ищыпэлъф кӏалэу зэрэщытыгъэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы, зэхихи, Юсыф къыгъэнэжьыгъ. Ыпсэ хэтэшъумыгъэх, ыӏуагъ ащ. Етӏани къыӏуагъ, Лъыр шъумыгъачъэ, шъоф нэкӏым ит псынэ игъукӏыгъэм ишъудз, ащ шъуӏатешъумыщай. Аущтэу зыкӏиӏуагъэр ар псэоу къыгъэнэжьынышъ, ятэ ритыжьынэу арыгъэ. Юсыф ышмэ адэжь къызэкӏом, ахэмэ ащ гъуапэ зиӏэ щыгъын кӏыхьэу щыгъыгъэр щатхъыгъ. Ащ нэужым аубыти псынэм радзагъ. Ар нэкӏыгъэ, псы итыгъэп. Зэшхэр шхэнхэу тӏысыгъэхэ къодыеу зэплъэхэм, алъэгъугъ. Исмахьилэ цӏыфхэу сатыушӏэ куп Гъылыӏад къикӏэу къэкӏо, ахэмэ ямахъшэхэм мэ ӏашӏу къызпихырэ чъыги, ӏэзэгъу уци, сантхъи Мысырым ащэ. Ехъуд, ар ятэ Якъубэкӏэ Юсыф ышнахьыжъэу янэшыпхъу Леа къыхэкӏыгъэу щытыгъ, ышмэ ариӏуагъ, Тшы тыукӏымэ, сыд шӏуагъа хэлъыр? Ар зэрэтыукӏыгъэр тыушъэфыжьын фае хъущт. Исмахьилэ цӏыфхэм ятэжъугъащ. Тэ тӏэ ащ нэмысыгъэу хъущт. Сыд ӏо фаеми, ар тэ тшы, зы пкъышъол, зы лъы тыщыщ. Зэшыхэм ащ дырагъэштагъ. Мидиам щыщ сатыушӏхэр блэкӏхэ зэхъум, Юсыф псынэм къыралъэшъужьи, Исмахьилэ цӏыфмэ тыжьын ахъщэ тӏокӏыкӏэ аращагъ. Адрэхэми Юсыф Мысырым ащагъ. Ныбджэгъухэр, Юсыф ищыӏэныгъэ зэхъокӏыныгъэшхо къызэрэхэхъухьащтыр ежь ымышӏэщтыгъэми, джащ фэдэ гухэлъ Тхьэм ащ фыриӏагъ. Сыда пӏомэ а цӏыфымкӏэ Зиусхьаным ӏофышхо ышӏагъ. Непэрэ уахътэми тыкъэзгъэшӏыгъэм нэбгырэ пэпчъ ищыӏэныгъэкӏэ гухэлъ гъэнэфагъэхэр иӏ. Джар зыщытымыгъэгъупшэу Тхьэм ыдэжь тыкӏомэ, нахьышӏоу къытфигъэхьазырыгъэр гуапэр иӏэу ащ тигъэгъотыщт. Къухьэлъатэм сэ сетӏысхьэ, лъагэу уашъом сыдэкӏуае. Си Тхьэ лъапӏэм ешӏэ сыздакӏори сызкӏакӏори. Исус итетыгъошхокӏэ сызэрещэ. Тыдэ сыкӏуагъэми ар сигъусэшъ сэгушӏо, Тхьэм итетыгъо сэ сызэрещэ. Гушӏом сыхэтэу сэ сыкъекӏокӏы. Сшӏэрэп джыдэдэм сыздакӏорэр. Къухьэлъатэр псынкӏэу мэбыбы. Сыда слъэгъущтыр, сыда къэсшӏэщтыр? Исус сегъэлъэгъу ошъогу къабзэр. Гушӏуагъом си Тхьэ сэ сыхищагъ, гъэрыпӏэ уахътэр сщигъэгъупшагъ. Къухьэлъатэр сэщ пае къыфыгъ, Исус зыфиӏуагъэм ащ сищагъ. Тхьэшхом инэфы сэ сыхищагъ, гушӏогъо ӏофхэмкӏэ сегъэӏорышӏэ. Ежь шӏоигъо гъэрыпӏэр сбгынагъ, шы-шыпхъукӏэхэм ащ сахищагъ. Гушӏогъошхо ӏэрамэу ащ къыситыгъ, сычэфэу цӏыфыкӏэхэм сэ сахэхьагъ. Тхьэщытхъу орэдхэр къызэдэтӏуагъ, тхьэлъэӏу лъапӏэм щызэдедгъэштагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Сыда етӏанэ Юсыф къырыкӏуагъэр? Ублапӏэм итым тыкъеджэн. Рубэн къэкӏожьи псынэм зеплъэм, Юсыф исыжьыгъэп. Гукъэошхом хэтэу ащ ищыгъынхэр зэӏитхъыгъэх. Ышмэ адэжь къыгъэзэжьи, Рубэн ариӏуагъ, Шъэожъыер щыӏэжьэп, адэ сэры, тыдэ сэ сыкӏощта? Етӏанэ зэшмэ Юсыф ищыгъын ашти, ачъэ горэ аукӏи, щыгъыныр лъым хагъэуагъ. Щыгъын кӏыхьэр ятэ фахьыжьи раӏуагъ, Мыр тэ къэдгъотыгъ, еплъба, о пкъо ищыгъына мыр? Якъубэ еплъи къэкууагъ, Мыр скъо ищыгъын, хьакӏэ-къуакӏэмэ ар ашхыгъ, ары, Юсыф зэхацунтхъагъ. Джаущтэу Юсыф ятэ Якъубэ шъыгъо мафэхэр къыфэсыгъэх. Зэпимыгъэоу Юсыф ащ ыгъаещтыгъэ. Ау мидиам цӏыфхэм Юсыф Мысырым ипачъыхьэ фирхьауным иӏэнэтӏэзехьэмэ ащыщэу икъэухъумакӏомэ ятхьаматэу Потыфар ращагъ. Ныбджэгъухэр, Якъубэу Тхьэм Исраил цӏэу къызфиусыгъэм ыкъо кӏасэу Юсыф ицӏыкӏугъом зыфэдагъэм, ащ пкӏыхьапӏэ гъэшӏэгъонхэр зэрилъэгъущтыгъэхэм яхьылӏагъэу мыщ ыпэрэ къэтыным къыщытӏотэгъагъ. Джащ фэдэу зэхэшъодгъэхыгъагъ ышнахьыжъхэм Юсыф алъэгъу зэрэмыхъущтыгъэр. Ятэ имэл ӏахъогъухэр ахэмэ зыщагъэхъущтыгъэхэ Дотан якъэбар къызэригъэшӏэнэу Исраил кӏалэр зегъакӏом, зэшхэр зэрэгъэуӏушыжьхи, Юсыф аубыти, Мидиам щыщ сатыушӏ исмахьилэ цӏыфхэм тыжьын ахъщэ тӏокӏкӏэ аращагъ. Юсыф ищыгъын ашти, ачъэ горэ аукӏи, щыгъыныр лъым хагъэуагъ, ар хьакӏэ-къуакӏэ горэхэм зэхацунтхъагъэ фэдэу ятэ къышӏуагъэшӏыным пае. Якъубэ кӏалэм ищыгъын къышӏэжьыгъ, ежь щыгъхэр зэхицунтхъэхи, шъыгъо щыгъынэу дзыопхъэ шэкӏ пхъашэм хэшӏыкӏыгъэр зыщилъи, мэфабэрэ агъэӏэсэжьын амылъэкӏэу ыкъо ыгъэягъ. Ащ пэлъыфэ Мидиам щыщ сатыушӏхэм Юсыф Мысырым ащи, а хэгъэгум ипачъыхьэ фирхьауным иӏэнэтӏэзехьэмэ ащыщэу икъэухъумакӏомэ ятхьаматэу Потыфар ращагъ. А хъугъэхэмэ ауж Юсыф ищыӏэныгъэ къырыкӏуагъэр ары джы зэхэшъодгъэхыщтыр. Ублапӏэм иящэкӏэнэрэ бгъурэ шъхьэ итэу тыкъеджэ. Зиусхьаныр Юсыф игъусагъэти, ащ иӏофхэр дэгъоу кӏощтыгъэх. Мысырым щыщэу ежь изиусхьан иунэ ар щыпсэущтыгъэ. Ащ итхьаматэ Зиусхьаныр Юсыф къызэрэкӏыгъури, зэкӏэ ышӏагъэр Зиусхьаным къызэрэдигъэхъугъэри ылъэгъугъ. Юсыф итхьаматэ нэшӏукӏэ къызэригъэплъыгъ, ежь ышъхьэкӏэ иунэӏут хъугъэ. Етӏанэ иунэ ӏофхэр зэрихьанхэу ыгъэуцугъ, зэкӏэ иӏагъэр ащ ыӏэ рилъхьагъ. Джащ щегъэжьагъэу Юсыф ихьатыркӏэ мысырылӏым иӏэ пстэуми, унэми, губгъоми, сыд лӏэужыгъоу ащ риӏагъэми, Зиусхьаным ынэшӏу къащифэщтыгъэ. Зэкӏэ ащ иӏагъэр Юсыф ӏэкӏилъхьагъ. Юсыф ихьатыркӏэ шхэнымрэ ешъонымрэ ехъурэ гумэкӏ мысырылӏым иӏэжьыгъэп. Юсыф ыпкъыкӏи ынапэкӏи дэхагъэ. Уахътэ тешӏагъэу изиусхьан ишъуз ынаӏэ къытыридзи, къыриӏуагъ. къызголъ. Ау ар фимыдэу джэуап ритыжьыгъ, Мары сизиусхьан зыфэгумэкӏын гори иунэ щыриӏэжьэп, зэкӏэ имылъку сӏэ къырилъхьагъ. Ежь фэдэу мы унэм ӏофхэр щэсэгъэзекӏох. Ощ нэмыкӏэу сэ ащ фит сызфимышӏыгъэ щыӏэп, сыда пӏомэ о ащ уришъуз. Адэ сыдэущтэу ащ фэдэ емыкӏушхо сэ сшӏэна, Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏод къыщысхьэу? Аущтэу ащ мафэ къэс Юсыф къыриӏощтыгъэ, ежь ащ голъынэуи кӏыгъунэуи ыдэщтыгъэп. Ныбджэгъухэр, Юсыф изекӏокӏэ-гъэпсыкӏэхэр ренэу зыхэлъ цӏыфыр Тхьэм икӏас. Ащ сыдрэ лъэныкъомкӏи шъыпкъагъэ зэрэхэлъыр къелъэгъушъ, ынаӏэ къытырегъэты, къыдэӏэпыӏэ, къиныгъохэм къахещыжьы, гъэхъагъэхэр ригъэшӏхэзэ щыӏэныгъэм къыщырещэкӏы. Дунэе дахэр къэшӏэтыгъ, зэпэлыдыжьэу къэнэфыгъ. Хэта ар тӏуи зытыушъэфыгъ, гъэрэ тызэрэщытыр къыдгурымыӏуагъ. Ар Исус тэ къытлъыкӏуагъ, гъэрыпӏэм тыкъырищыжьынэу къытэджагъ. Инэфын зэпстэуми къытфигъэнэфыгъ, шӏункӏым тыкъыхэкӏынэу къытиӏуагъ. Сыда адэ тызкӏыщытыр? Сыда адэ тызажэрэр? Исус ишӏулъэгъукӏэ тыкъеуцухьэ, шӏу телъэгъушъ къытлъыкӏуагъ. Ыӏэ къыщэигъэу ар къытаджэ, джэмакъэр лъэшэу гум къынэсы. Гупшысэ тыхэтэу зытэӏажэ, шъукъэущ зэкӏэми джары тыкъэзгъэнэжьырэр. Цӏыфмэ аӏощтым шъуемынэгуй, Тхьэм къыӏощтым тежъугъэгупшыс. Къэгъэнэжьакӏор ащ къытитыгъ, уашъом игупчи къытфыӏуихыгъ. Шъукъэтэдж зэкӏэми, зыми шъущымыщын, Тхьэшхом ыпашъхьэ титыщт, тигонахьхэр зэкӏэ тфипщыныщт. Тигонахьшӏахэр ащ тырихыщт, анахь шӏагъор тигъэлъэгъущт, гупсэфыныгъэ къытитэу тызэхэтыщт, щыӏэныгъэ къытитэу тыкъырищэкӏыщт. Ныбджэгъухэр, тызэӏукӏэным, иӏофыгъо шӏагъохэм яхьылӏагъэу къэтӏотэным, цӏыфыр мыкӏодыным пае гъогу занкӏэу зыхэдэн ылъэкӏыщтыр зыфэдэр тэзгъэшӏэрэ Тхьэм щытхъушхо фэтшӏызэ, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Юсыф ехьылӏэгъэ къэбарыр лъытэгъэкӏуатэ. Аущтэу ащ мафэ къэс Юсыф къыриӏощтыгъэ, ежь ащ голъынэуи кӏыгъунэуи ыдэщтыгъэп. Ау зэгорэм иӏофхэр ышӏэнхэу ар унэм зехьэм, унэӏут хъулъфыгъэ гори имысэу къычӏэкӏыгъ. Бзылъфыгъэм ащ ищыгъын къетхъуи къыриӏуагъ, Садэжь къэгъолъ. Ау ищыгъын ащ къыӏэкӏигъани, Юсыф къыкӏитхъуи, унэм къичъыжьыгъ. Ищыгъын къыӏэкӏигъани, унэм зэричъыжьыгъэр бзылъфыгъэм зелъэгъум, иунэ ис унэӏут хъулъфыгъэмэ къяджи, ахэмэ ариӏуагъ, Шъуеплъ, тынапэ тырихынэу силӏ джурт къытфищагъ. Лӏыгъэкӏэ къызголъынэу ар садэжь къэкӏогъагъ. Сэ сыкъэкууагъ. Сыкъэкӏыий куохьау къызэрэсӏэтыгъэр зызэхехым, ищыгъын къыгъани, кӏитхъужьыгъ. Изиусхьан къэкӏожьыфэ Юсыф ищыгъын ащ ыдэжь щыӏагъ. Ащи а гущыӏэ дэдэхэр риӏуагъэх. Джурт унэӏутэу къытфэпщагъэр сынапэ тырихынэу садэжь къихьэгъагъ. Сэ куохьау къэсӏати, сыкъызэкӏыим, ищыгъын садэжь къырини, кӏитхъужьыгъ. Уипщылӏ джары къысишӏэ шӏоигъуагъэр, ыӏуи ишъуз къызыреӏом, зиусхьаныр лъэшэу къэгубжыгъ. Юсыф аригъэубыти, пачъыхьэм ихьапсчӏэсхэр зычӏэсхэм чӏаригъэдзагъ. Юсыф джаущтэу хьапсым чӏэс хъугъэ. Ау Тхьэр Юсыф игъусагъ. Ежь игукӏэгъукӏэ хьапсым иӏэшъхьэтет ынэшӏу къыщыфэнэу ышӏыгъ. Хьапсым иӏэшъхьэтет зэкӏэ хьапсчӏэсхэр Юсыф ыӏэ къырилъхьагъэх, ӏофэу щашӏэрэ пстэумкӏи ар унэшъошӏ хъугъэ. Ащ ыӏэ илъым щыщ горэми хьапсым иӏэшъхьэтет лъыплъэщтыгъэп, сыда пӏомэ Зиусхьаныр Юсыф игъусагъ, сыд ышӏагъэми Зиусхьаным зэкӏэ ащ къыдигъэхъущтыгъэ. Ныбджэгъухэр, ыпшъэкӏэ къэтӏуагъэр къызэрэшъыпкъэжьыгъэр шъори жъугъэунэфыгъэн фае. Тхьэр зыфаер зышӏэу, Ащ ихабзэхэм атетэу псэурэм Тхьэр ӏэпыӏэгъушӏоу иӏ. Ащ фэдэ цӏыфым шӏубэ Тхьэм къыфешӏэ, лъэшэу къахеӏэтыкӏы. Тыгъэр дахэу къепсы, фабэ гури къыдещае, жьыбгъэри къепщэ, ощхыри къещхы. Чъыӏэ дэдэ къэхъу, мафэхэри шӏэхэу текӏы, мазэхэри шӏэхэу макӏох, илъэсхэри акӏэлъэкӏох. Дунаир къекӏокӏы, мазэм игъогу хегъэкӏы. Тыгъэр илъагъо тет, чӏыгум икӏо къыкӏимыч. Дунаим икӏэухыр къэблагъэ, тыдэ тыкӏощта, сыдэу тыхъущта? Тылъыкӏонэу Исус къытэджэ, уашъори чӏыгури ащ зэлъиӏыгъ. Сыда Исус зыкӏамыдэрэр? Къытажэхэрэп мафэхэр, мазэхэр, илъэсхэр. Тэ тызэращэу ахэр зэблэкӏых. Зэкӏэри текӏыщт. Етӏанэ хъущтыр сыда? Таущтэу тэ тыкъэнэщта? Тыдэ зыдгъэзэщта? Тыдэ тэ тыкӏощта? Исус тэ тимыштэмэ? Хьадэгъум имафи къэсыщт, Исус ыпашъхьэ тихьащт. Ащ дэжьым сыда ащ етӏощтыр? Тыдэ тыщыӏагъэу етӏощта? Шӏункӏы зэрэкуум тежъугъэгупшыс, сыда ащ щытлъэгъущтыр? Джэнэт лъапӏэм тыхэжъугъад, Исус тигъусэу гушӏуагъо тиӏэщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мы къэтынми, мыщ ыпэкӏэ шъузэдэӏугъэми ащызэхэшъодгъэхыгъэхэм яхьылӏагъэу зэфэхьысыжьхэр джы тшӏыных. Юсыф шъыпкъагъэр икӏэсагъ, мышъыпкъэр ылъэгъу хъущтыгъэп. Изиусхьанэу иуни имылъкуи ыӏэ къизылъхьагъэм ишъхьагъусэ къызэрегъэзыпэми, зыфаер ащ зэрэфимышӏагъэм, Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏод зэрэщимышӏагъэм пае, хьапсым чӏэсын фаеу мэхъу. Тхьэм уфэлажьэ зыхъукӏэ псэкӏод пшӏэ зэрэмыхъущтыр Юсыф ышӏэщтыгъэ. Юсыф ыгукӏи ыпсэкӏи Тхьэм фэщагъэу щытыгъэти ары шъыпкъэм тетэу зыкӏэпсэущтыгъэр, псэкӏод зыкӏимышӏэщтыгъэр. Ятэшхо Ибрахьимэ фэдэу Юсыфи Тхьэм мы дунаим Къэгъэнэжьакӏор къызэригъэкӏощтыр ышӏошъ хъущтыгъэ. Тхьэм Юсыф шъыпкъагъэ хэлъынэу ыгъасэщтыгъэ. Шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае ащ ипсэкӏодшӏагъэхэр Тхьэм къыфигъэгъугъэх. Тхьэр Юсыф игъусагъ, сыда пӏомэ ежь Юсыфи Тхьэм игъусагъ. Псэкӏодым Юсыф тхъагъо хигъотэщтыгъэп, сыда пӏомэ ыгу Тхьэм ритыгъэу щытыгъ. Арышъ, зыгурэ зыпсэрэкӏэ Тхьэр зышӏошъ хъоу ащ шъхьащэ фэзышӏырэм Тхьэм игуапэр, ащ шӏу ылъэгъурэр ышӏэщт, фэмылъэгъурэр щигъэзыещт. Шъыпкъэ, ащ пае узэнэкъокъужьынэуи узэушъыижьынэуи мэхъу. Уцӏыфэу Тхьэр зыфаер ренэу пшӏэныр ӏэшӏэх хъурэп, къиныгъо гъэнэфагъэхэми уарехьылӏэ. Ау шъэф хэлъэп ныӏа, шэйтаныр тетыгъор зыщиӏыгъ дунаим Тхьэм ицӏыф щиубытырэ чӏыпӏэм зыригъэушъомбгъунэу фаеп. Ау ти Тхьэу Зиусхьаным сыд фэдэрэ ушэтыпӏи тапхырещы тыгукӏэ пытэу Ащ тыригъусэмэ, Ащ тыщэгугъымэ. Хэта тэу зикӏалэ гум изынэжьрэр ар ты шъыпкъэмэ? Тхьэр ар тятэ шъыпкъ. Къыгъэшӏыгъэ икӏалэмэ шӏур ашӏэу, ем пэуцужьхэмэ, ихабзэхэр агъэцакӏэхэмэ, игуап. Якъубэ икӏэлэ Юсыф зэрэдэӏэпыӏэщтыгъэм фэдэу, Ежьыркӏэ щынагъо зиӏэ пстэуми Тхьэр ренэу ягъус. Ныбджэгъухэр, тизэӏукӏэгъу кӏэм зыщыфэкӏуагъэм къэбарышӏур Матэ къызэриӏотагъэм щыщэу зы чӏыпӏэ тыкъеджэщт. Зы цӏыфыр тхьамэтитӏум афэлэжьэн ылъэкӏыщтэп. Е зыр ыуджэгъунышъ, адрэр шӏу ылъэгъущт, е зым шъыпкъэу фыщытынышъ, адрэр зэрипэсыщтэп. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Якъубэ иӏэгъэ кӏэлэ пшӏыкӏутӏум ащыщэу япшӏыкӏузэнэрэ шъаоу щытыгъэ Юсыф пылъ къэбарым икъэӏотэн мыщ ыпэрэ къэтыным къыщедгъэжьэгъагъ. Къэшъошӏэжьмэ, ышхэм зэгорэм шъхьащэ къызэрэфашӏыщтыр Юсыф пкӏыхьапӏэу зэрилъэгъугъэм тыкъеджэгъагъ. Ар ышхэм ашӏошъ хъугъагъэп. Ау Тхьэм Юсыф ипкӏыхьапӏэхэр къызэригъэшъыпкъэжьыгъэхэри, ышхэр ащ ыпашъхьэ лъэгонджэмышъхьэу къызэритӏысхьагъэхэри джы къэтӏотэщтхэм къаушыхьатыщт. Ышнахьыжъхэм Юсыф афэлъэгъу хъущтыгъэп. Ипкӏыхьапӏэхэр агу темыфэхэу нэпч рафыгъагъ. Ащ гухьагужъ ин зэрэфашӏыгъэм къыхэкӏэу аубыти, Исмахьилэ къытекӏыгъэхэм ащыщ сатыушӏ горэхэм пщылӏэу аращагъ. Арти Исмахьилэ цӏыфхэм ар Мысырым зыдащи, Мысырым ипачъыхьэ фирхьауным иӏэнэтӏэзехьэмэ ащыщэу, иухъумакӏомэ ятхьаматэу Потыфар ращагъ. Юсыф Тхьэм игъусагъэти, зиӏумэт бысымым фэшъыпкъэу, ӏофышӏэ хьалэлэу щытыгъ. Ащ дакӏоуи итеплъэкӏэ кӏэлэ къабзэу щытыгъэти, ибысым игуащэ къыпынэцӏыхьагъ. Ау Юсыф ащ зыдыримыгъэхьыхэу риӏуагъ, Сыдэущтэу ащ фэдэ емыкӏушхор сшӏэна Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏод къыщысхьэу? Юсыф бзылъфыгъэм псэкӏод зэрэдимышӏэрэм пае, адрэм имыхьакъыр реӏуалӏэшъ, лажьэ зимыӏэ кӏалэр хьапсым чӏарегъадзэ. Джаущтэу Юсыф нэпӏэхъу тхъагъоу, Тхьэм пэчыжьэ узышӏырэр щегъэзыешъ, хьапсым чӏэтӏысхьэ. Юсыф Тхьэр ищыӏэныгъэ къыхегъахьэ. Илъэситӏо ар хьапсым чӏэсыгъ, ау Тхьэм ар щыгъупшагъэп. Ныбджэгъухэр, Тхьэр зыфаер пшӏэным лӏыгъи пытагъи епхьылӏэнхэ фае. Ащ фэдэ гъогур хэзыхырэр Тхьэм къырещэкӏы, мылъэпэонэу шэйтаным щеухъумэ, текӏоныгъэм ышыгухэм анегъэсы. Умылъэпау, умылъэпау, утемыфэнэу зыфэсакъ, зытемыгъаф, зытемыгъаф, къэтэджыгъуае къыпфэхъущт. Мыжъом утемыфэнэу зыфэсакъ, амырымэ узэбгыриутыщт. Мыжъори къыптемыфэнэу зыфэсакъ, амырымэ мыжъом ущытӏэщт. Гъогу занкӏэм орыкӏу, гъогу зэжъум утемыкӏ, гъогу шъуабгъом урымыкӏу, утемыфэнэу зыфэсакъ. Гъогу шъуабгъор кӏодыпӏ, гъогу бгъузэр къэгъэнэжьэпӏ. Сыды хъугъэми утемыкӏ, утемыфэнэу зыфэсакъ. Тефэгъэ пстэури кӏодыпӏэм ихьагъ, гъэхъагъэ ашӏэу къашӏошӏыгъ, гъэры хъугъэхэу загъэунэхъужьыгъ, мыхъун пстэуми зафагъэзагъ. Исус къыуаджэмэ о къэущ, цӏыфэу къыпфигъакӏорэм о едэӏу. Исус къыӏуагъэр зэкӏэ ащ къыуиӏощт, шӏулъэгъу дахэм о ухищэщт. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае Тхьам щытхъу фэтэшӏы. Тикъэтын лъыдгъэкӏотэн. Тауратым тыкъеджэнышъ, Тхьам Юсыф зыхэфэгъэ ушэтыпӏэхэр къызэрэзэблихъугъэхэр дгъэунэфын. Ублапӏэм ятӏокӏитӏурэ зырэ шъхьэ итэу тыкъеджэ. Илъэситӏу зытешӏэм, фирхьауным пкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Ар Нил псыхъом ӏут. Джы мары дэгъухэу, апкъыкӏи пщэрхэу, чэмибл Нил псыхъом къыхэкӏыгъэхэу, нэпкъ зэхэкӏыхьагъэм щэхъух. Мары ахэмэ ауж итхэу, апкъыкӏэ одхэу, нэмыкӏ чэмибл Нил псыхъом къыхэкӏхэшъ, адрэ чэмхэм агоуцох. Чэмибл теплъаджэхэу зыпкъкӏэ одхэм чэм дэхэ зишӏугъохэр ашхы. Фирхьауныр къэущыжьыгъ. Икӏэрыкӏэу хэчъыежьи, джыри нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Мары зы щэпкъым пщэрхэу дэгъухэу шъхьибл къыпыкӏагъ. Ау мары ахэмэ ауж нэкӏхэу, тыгъэжьым ыгъэгъугъэхэу шъхьибл къэкӏыгъ. Фышъхьэ одхэм шъхьэ псэоу шъхьэ ушъагъэхэр ашхыгъэх. Фирхьауныр къэущыжьи пкӏыхьапӏэ зэрилъэгъугъэр къыгурыӏуагъ. Пчэдыжьым ар гумэкӏыгъо хэфагъэу, зэкӏэ Мысырым ис тхьагурымагъохэри акъылышӏохэри къаригъащэхи, ипкӏыхьапӏэ ахэмэ къафиӏотагъ. Ау фирхьауным ар зыми къыфызэхифын ылъэкӏыгъэп. Джащыгъум сэнэзехьэ шъхьаӏэм фирхьауным риӏуагъ, Джы сыгу къэкӏыжьы симысагъэ. Зэгорэм фирхьауныр иунэӏутмэ лъэшэу афэгубжи, сэри хьалыгъугъэжъэ шъхьаӏэри сигъусэу хьапсым, ухъумакӏомэ ятхьаматэ иунэ шъхьадж ипкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Ащ щытигъусагъ джурт кӏалэ, ухъумакӏохэм ятхьаматэ иунэӏутыр. Тэ ащ типкӏыхьапӏэхэр къыфэтӏотагъэхэти, ащ шъхьадж пкӏыхьапӏэу ылъэгъугъэм имэхьанэ къытфызэхифыгъ. Тэ ащ пкӏыхьапӏэхэр къызэрэтфызэхихыгъэм фэдэуи хъугъэ. Сэ сичӏыпӏэ къэсэбгъэгъэзэжьыгъ, адрэр пябгъэлъагъ. Ащ нэужым фирхьауным Юсыф лъигъэкӏуагъэх. Гузэжъогъукӏэ ар хьапсым къычӏащыжьыгъ, зэкӏаупсыхьи, ищыгъынхэр зэблахъухи, фирхьауным дэжь къэкӏуагъ. Фирхьауным къыӏуагъ, Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, ау ар къысфызэхэзыфышъун щыӏэп. О зэраӏорэмкӏэ пкӏыхьапӏэр зэрэзэхэпхэу, ащ лъыпытэу ащ къикӏырэр къэоӏо. Ар сэ сӏэ илъэп, Юсыф джэуап къытыжьыгъ. Фирхьауным ишӏуагъэ екӏынэу Тхьэм джэуап къытыщт. Фирхьауным Юсыф фиӏотагъ, Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ. Мары, Нил инэпкъ сытет. Джы мары дэгъухэу, апкъкӏэ пщэрхэу, чэмибл Нил псыхъом къыхэкӏыгъэхэу нэпкъ зэхэкӏыхьагъэм щэхъух. Джы мары ахэмэ ауж итхэу нэмыкӏ чэмибли къыхэкӏых, одхэу, теплъэджэ дэдэхэу, зэпкъырыуагъэхэу. Ахэмэ афэдэ Мысыр чӏыналъэм щыслъэгъугъэп. Чэм зэпкъырыуагъэхэу чэмодхэм апэрэ чэмибл пщэрхэр ашхыгъ. Пщэрхэр ахэмэ акӏоцӏ хъугъэх, ау ахэмэ аныбэ арыз хъугъэу къахэщыгъэп. Ыпэрэм фэдэу ахэр теплъэджагъэх. Етӏанэ сыкъэущыжьыгъ. Ащ ыуж нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ. Зы щэпкъым арызэу дэгъухэу шъхьибл къыпыкӏагъ. Ахэмэ ауж псыгъохэу, тхьамыкӏэхэу, тыгъэжьым ыгъэгъугъэхэу шъхьибл къэкӏыгъ. Фышъхьэ одмэ шъхьибл дэгъур зи къэмынэу ашхыгъ. Сэ ар тхьагурымагъохэм къафэсӏотагъ, ау зыми къысфызэхифышъугъэп. Юсыф фирхьауным риӏуагъ, Ар пкӏыхьапӏитӏоп, зы нахь. Тхьэм ышӏэщтымкӏэ фирхьауным макъэ къыригъэӏугъ, Чэм дэгъуиблыр, ар илъэсибл. Фышъхьэ дэгъуиблри, ари илъэсибл. Арышъ, ар зы пкӏыхьапӏ. Одхэу ыкӏи теплъаджэхэу чэмиблэу апэрэмэ ауж псым къыхэкӏыгъэхэр, илъэсибл. Джащ фэдэуи одхэу тыгъэжьым ыгъэгъугъэ шъхьиблыр, ахэри къыкӏэлъыкӏорэ илъэсибл гъабл. Джары сэ фирхьауным зыкӏесӏогъагъэр, Тхьэм ышӏэщтыр фирхьауным къыригъэлъэгъугъ. Мысыр хэгъэгум изэфэдэкӏэ илъэсибл гъэбэжъу къыщежьэщт. Ахэмэ ауж илъэсибл гъаблэ къэхъущт. Мысыр хэгъэгум гъэбэжъоу щыӏагъэр ащыгъупшэжьыщт. Гъаблэм чӏыгур ыунэкӏынышъ, ар къин дэдэу зэрэщытыщтым къыхэкӏыкӏэ, ыпэкӏэ гъэбэжъоу щыӏагъэр щымыӏагъэм фэдэу хъущт. Пкӏыхьапӏэр фирхьауным зэкӏэлъыкӏоу тӏо зэрилъэгъугъэм къикӏырэр, ар Тхьэм теубытагъэ хэлъэу зэрэрихъухьагъэр, шӏэхэуи ар зэригъэцэкӏэщтыр ары. Джы фирхьауным губзыгъэу, акъылышӏоу лӏы къерэгъоти, ар Мысыр хэгъэгум ипащэу ерэгъэуцу. Фирхьауным зэрэхэгъэгоу къулыкъушӏэхэр щерэгъэнафэх, илъэсибл гъэбэжъум къыкӏоцӏ Мысыр хэгъэгум къытекӏэщт лэжьыгъэм иятфэнэрэ ӏахьэ цӏыфмэ къаӏахынэу. Лэжьыгъэу а къихьащт илъэс дэгъухэм къэкӏыщтыр арэугъой, фирхьауным ынаӏэ тетэу ар гъомлапхъэкӏэ къалэхэм ащарагъэтӏылъи къарэухъум. Джащыгъум хэгъэгум илъэсибл гъаблэу къыфэкӏощтым пае а гъомлапхъэр гъэтӏылъыгъэу хъущт, хэгъэгуми гъаблэр зэпичыщт. Фирхьаунми ащ иӏэнэтӏэзехьэхэми Юсыф игущыӏэхэр агу рихьыгъэх. Фирхьауным ахэмэ ариӏуагъ, Ащ фэдэ цӏыф дгъотыщта, мыщ фэдэу, Тхьэм Ыпсэ хэлъэу? Фирхьауным Юсыф зыфигъэзагъ, А зэпстэури о Тхьэм къыпфызэӏуихыгъэшъ, ощ фэдэу губзыгъэрэ акъылышӏорэ щыӏэп. Зэкӏэ сиунэ ӏофхэр о зепхьащтых, зэкӏэ сицӏыфхэм уиунашъохэр агъэцэкӏэщтых. Пачъыхьэ тахътэр ары ныӏэп ощ нахьи сызэрэнахь иныщтыр, фирхьауным Юсыф къыриӏуагъ. Сакъы, зэкӏэ Мысыр хэгъэгум иӏэшъхьэтетэу узгъэуцугъ. Фирхьауным имыхъур ӏэлъын къызпихи, Юсыф ыӏэ къыпилъхьагъ. Лён дэгъу дэдэм хэшӏыкӏыгъэ щыгъынхэр щилъэхи, ыпшъэ дышъэ пшъэхъу къырилъхьагъ. Заом фытегъэпсыхьэгъэ ку псынкӏэу хэгъэгум ятӏонэрэ цӏыфэу исыр зэрэзэращэрэр къыритыгъ. Юсыф ащ исэу кӏо зыхъукӏэ, Гъогур ешӏу! аӏозэ куощтыгъэх. Джаущтэу фирхьауным ар Мысыр хэгъэгум ӏэшъхьэтет фишӏыгъ. Тхьэр зыгу илъэу пытэу ащ готыр. Тхьэм инэшӏущыфэныгъэ зэрэхэмынырэр мы чӏыпӏэм щэтэлъэгъу. Юсыф икъэбзагъэрэ ихыягъэрэ Тхьэм къелъэгъухэти, ащ ипэгъокӏэу чӏыпӏэ хэӏэтыкӏыгъэ ригъэгъотыгъ. Сыщыӏэн сшӏошӏыгъ Тхьэр симыгъусэу, Зыкъысшӏошӏыжьэу сэ сыхэтыгъ. Сыгум къихьэрэр жэм къыдэтэкъу, Икъугъэу сыщыт сшӏошӏэу къэсхьыгъ. Исусыр тэдэ щыӏагъа? Бзэджэгъэ пстэур зысэшӏым, сыда ащ сызкӏемыдэӏугъэр? Сыд Исус ыгу зыкӏыхэзгъэкӏыгъэр? Къэсэгъэзэжьы, си Исус, уапашъхьэ сэ сыкъеуцо. Шэйтан бзаджэр о скӏэрыщ, щыӏэныгъэ дахэм сэ сыфащ. Ныбджэгъухэр, непэрэ къэтыным тыфемыжьэзэ, мыщ ыпэкӏэ тыкъызтегущыӏэгъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыных. Ублапӏэм иятӏокӏитӏурэ зырэ шъхьэу тыкъызэджагъэм щыщ пычыгъом тызщигъэгъозагъэр Якъубэ ияпшӏыкӏузэнэрэ кӏалэу Юсыф хьапсым къычӏэкӏыжьыкӏэу фэхъугъэр ары. Юсыф икъэбар къыпытыдзэжьын. Фирхьауным Юсыф риӏуагъ, Мары сэ фирхьауным сиунашъо. О уишӏэ хэмылъэу Мысыр хэгъэгум зыми ыӏэ щигъэсысыщтэп, лъэбэкъуи щидзыщтэп. Фирхьауным Юсыф цӏэ фишӏыгъ, Цафнат Паӏынаах. Ащ шъузкӏэ ритыгъ Асэнат, къалэу Он дэс къурмэнышӏэу Потыпэраӏ ыпхъу. Юсыф Мысыр хэгъэгум лъытэныгъэ щыриӏэу хъугъэ. Юсыф илъэс щэкӏ ыныбжьыгъ Мысырым ипачъыхьэу фирхьауным фэлажьэу зеублэм. Юсыф фирхьауным ыпашъхьэ къикӏыжьи, Мысыр хэгъэгур зэкӏэ къыкӏухьанэу ежьагъ. Чӏыгум илъэсиблым къыкӏоцӏ гъэбэжъу иӏэу зы лэжьыгъацэ пэпчъ ӏэбжыб къытыщтыгъэ. Илъэсиблым къыкӏоцӏ сыдрэ лэжьыгъэуи Мысыр хэгъэгум щыбэгъуагъэр ащ зэӏуигъэкӏагъ, лэжьыгъэр къалэхэм ащигъэтӏылъыгъ, къалэ пэпчъ ащ къегъэтӏылъэкӏыгъэ губгъохэм ялэжьыгъэ дилъхьагъ. Юсыф лэжьыгъэ бэдэдэ ыугъоигъ, хыӏушъо пшахъом фэдэу, арти лъытэныри щигъэтыжьыгъ, сыда пӏомэ плъытэн плъэкӏыжьыщтгъагъэп. А лъэхъаным гъэблэ илъэсхэр къэмысхэзэ, Юсыф шъэуитӏу къыфэхъугъ. Ахэр Он дэс къурмэнышӏэу Потыпэраӏ ыпхъу Асэнат къыфилъфыгъэх. Юсыф ищыпэлъф Мынасэ, ижъырэ джуртыбзэмкӏэ ащ къикӏырэр лӏыгъэкӏэ щыбгъэгъупшэн, фиуси къыӏуагъ, Тхьэм сщигъэгъупшагъ зэкӏэ ситхьамыкӏагъохэри сятэ иуни. Адрэм Ефраим, ижъырэ джуртыбзэмэ ащ къикӏырэр, угъэбэжъуныр фиуси, къыӏуагъ, Къин зыщысщэчыгъэ хэгъэгум Тхьэм гъэбэжъу сыщишӏыгъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыпашъхьэ мыхъун щымышӏэу, шъыпкъэм тетэу упсэумэ, Юсыф фэдэу, шъхьакӏом ыуж гушӏуагъо огъотыжьы. Гукӏаем, гукъаом янэпсэу ебгъэхыгъэхэр елъэкӏыжьхэшъ, Тхьэм уакъыхеӏэтыкӏы. Джащ фэдэ зэфэхьысыжь Юсыф къыщышӏыгъэм къыхэпхырэр. Нэпс пстэури Исус кӏилъэкӏыкӏыгъ, гукъэо пстэури Исус тырихыгъ, шъхьэкӏо пстэури Исус шъхьащихыгъ, гонахьэ пстэури къысфигъэгъугъ. Къыспэгушӏуатэу къыспэгъокӏыгъ, ишӏулъэгъу къабзи къысфызэӏуихыгъ. Ыӏэ къысщэйи сызӏэкӏиубытагъ, ихэгъэгу гукӏэгъуи сэ къыситыгъ. Къысэдэӏу, къысеӏо Исус. Гъогоу остыгъэм утемыкӏ. Кӏэнэкӏалъэ уашӏэу къыпэуцухэми, сынаӏэ къыптетэу къесэщэкӏ. Сшӏошъы мэхъу си Тхьэ лъапӏ, Шӏу сыплъэгъоу укъыслъыкӏуагъ, Гъэшӏэрэ шӏункӏым сыкъыхэпщыгъ, Гушӏогъо пстэури о къысэптыгъ. Уиостыгъэ нэф сэ къесэхьакӏы, Уицӏыф лъапӏэм сэ сахэтын. Игъо къэсымэ о укъыслъыкӏон, Сӏапэ пӏыгъэу сятэ сепщэлӏэжьын. Сымышӏэгъэ пстэури Исус сигъэшӏагъ, сымылъэгъугъэ пстэури Ащ сигъэлъэгъугъ, сихьылъэ пстэури Ащ стырихыгъ, гъогу псынкӏэр къысфыӏуихыгъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае ти Тхьэу Зиусхьаным щытхъушхо фэтэшӏы. Джа хъугъэ-шӏагъэхэм ауж Мысырым къыщыхъугъэхэр ары джы шъузэдгъэдэӏущтыр. Гъэбэжъу илъэсиблыр текӏи, Юсыф зэриӏогъагъэу гъэблэ илъэсиблыр къэсыгъ. Ащ ехьылӏагъэу ублапӏэм итхагъ. Чӏынэлъэ пстэуми гъаблэ ащыӏагъ, ау Мысыр хэгъэгум тыдыкӏи гъомлапхъэ щыӏагъ. Мысыр хэгъэгум тыдыкӏи цӏыфхэр гъаблэм щигъалӏэхэу зырегъажьэм, цӏыфхэр лэжьыгъэ къаритынэу фирхьауным елъэӏухэу фежьагъэх. Фирхьауным къариӏуагъ, Юсыф дэжь шъукӏуи, ащ къышъуиӏорэр шъушӏэ. Дунаим изэфэдэкӏэ гъаблэм зызыщеушъомбгъум, Юсыф лэжьыгъэ гъэтӏылъыпӏэхэр зэкӏэ къызэӏуиххи, мысыр цӏыфмэ лэжьыгъэр арищэу ыублагъ. Мысыр хэгъэгум гъаблэр нахь ины щыхъущтыгъэ. Хэгъэгу гъунэгъу пстэуми къарыкӏхэти, Юсыф лэжьыгъэ щащэфынэу Мысырым къакӏощтыгъэх. Сыда пӏомэ чӏыгум изэфэдэкӏэ щыгъэблэшхуагъ. Ныбджэгъухэр, Юсыф ищыӏэныгъэ закъоп Тхьам ишӏэ зыхэлъыгъэри зыхэлъыри, сыда пӏомэ хэтрэ цӏыфи ищыӏэныгъэ зэрэщытэу къырыкӏощтыр охътэ гъэнэфагъэм ащ тырегъэуцо. Тэ зэкӏэми ушэтыпӏэу тпэкӏэкӏыщтхэри, гушӏуагъоу къытфэкӏощтхэри зэкӏэ Тхьам рехъухьэ. Уахътэр Тхьам ыӏэ зэрилъыр тшӏэу, ащ дедгъаштэ зыхъукӏэ, тыкъэзгъэшӏыгъэм тызэрэпэблагъэм къыхэкӏэу гушӏогъуабэ тэгъоты. Тхьэм иуахътэ кӏыхьэ, ублапӏэри кӏэухри ежьыр ары, дунаим зыпари щымыӏахэу ежь ыпсэкӏэ ащ къыщекӏокӏыщтыгъ. Зэкӏэри зэпиплъыхьагъ, зэригъэпшагъ, уашъори чӏыгури къыгъэшӏыгъэх, чӏыгум тет пстэури зэхилъхьагъ, къэкӏын фаеу щыӏэр къыгъэкӏыгъ. Уашъом ит пстэури ащ къыгъэшӏыгъ, егупшысагъ ар. Цӏыфыр чӏыгум ищыкӏагъ, цӏыфыри ащ къыгъэшӏыгъ, джэнэт лъапӏэри къыфыӏуихыгъ. Къыгъэшӏыгъэр зэкӏэ цӏыфым къыритыгъ, Тхьэри егупшысагъ, Адам гъусэ иӏэнэу. Хьаор Адам ыцагэ хихыгъ, ыпашъхьэ дахэу къыригъэуцуагъ. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Ублапӏэм къэбарыр лъегъэкӏуатэ. Мары ащ ятӏокӏитӏурэ тӏурэ шъхьэ итхагъэр. Якъубэ Мысырым лэжьыгъэ зэрэщыӏэр зешӏэм, ыкъомэ ариӏуагъ, Сыд шъузэплъыжьы шъузкӏыщысыр? Мысырым лэжьыгъэ щыӏэу зэхэсхыгъ. Шъукӏу ащ, лэжьыгъэ къыщышъущэф, гъаблэм тимыгъалӏэу тыщыӏэным пае. Юсыф ышипшӏ лэжьыгъэ къащэфынэу Мысырым кӏуагъэх. Ау Бынямин Юсыф ыш, Якъубэ адигъэкӏуагъэп, тхьамыкӏагъо горэ къыщымышӏыгъагъот ыӏуи. Джаущтэу Исраил ыкъохэр нэмыкӏ купмэ ягъусэхэу лэжьыгъэ ащэфынэу кӏуагъэх, сыда пӏомэ Къэнаӏан хэгъэгур зэфэдэкӏэ гъаблэм ригъэзыгъагъ. Юсыф а хэгъэгоу къыздэкӏуагъэхэм щыӏэшъхьэтетыгъ. Ары цӏыф пстэумэ лэжьыгъэр языщэщтыгъэри. Юсыф ышхэри къекӏуалӏэхи, анэгу чӏыгум нэсэу шъхьащэ ащ къыфашӏыгъ. Юсыф ышхэм къяплъи къышӏэжьыгъэх, ау хамэ фэдэу зишӏи, пхъашэу къяупчӏыгъ, Шъо тыдэ шъукъикӏыгъа? Ахэмэ джэуап къатыжьыгъ, Къэнаӏан хэгъэгур ары. гъомлапхъэ тщэфынэу ары. Юсыф ышхэр ышӏэжьыгъэх, ау ежь ахэмэ къашӏэжьыгъэп. Юсыф ахэмэ апае пкӏыхьапӏэу ылъэгъугъагъэхэр ыгу къэкӏыжьхи, къариӏуагъ, Шъо шъуплъэкӏо-дэӏуакӏу, тихэгъэгу мэхапӏэу иӏэхэр зэжъугъэлъэгъунхэу шъукъэкӏуагъ. Хъугъэр къыжъугурэӏуа? Юсыф пкӏыхьапӏэм хэтэу зэрилъэгъугъагъэм фэдэу, ышхэр лъэгонджэмышъхьэу ыпашъхьэ къитӏысхьагъэх. Юсыфэу афэмылъэгъущтыгъэм, щагъэзыещтыгъэм, аукӏынэу зыфэягъэхэм шъхьащэ фашӏыгъ. Илъэс тӏокӏым къехъурэ амылъэгъугъэ Юсыф ышхэм къашӏэжьыгъэп. Сыда адэ Тхьэм Юсыфрэ ышхэмрэ якъэбаркӏэ тызфигъасэрэр? Ащкӏэ Тхьэм къыдгуригъаӏомэ шӏоигъор Юсыфрэ ышхэмрэ къяхъулӏагъэр дунаим и Къэгъэнэжьакӏорэ Адам къытекӏыгъэхэмрэ къащышӏыгъэм итамыгъэу зэрэщытыр ары. Зы ӏофыгъо тынаӏэ тедгъэтынэу тыгу итыубытэмэ дэгъугъэ. Юсыф ар Тхьам мы дунаим къыгъэкӏонэу зыфиӏогъэгъэ Къэгъэнэжьакӏом иныбжьыкъоу зэрэщытыр ары. Юсыфрэ Къэгъэнэжьакӏомрэ якъэбархэм зэфэдэу ахэлъхэм ащыщэу зигугъу къэшӏыгъэмэ хъущтыр, Юсыф ышхэм алъэгъу зэрэмыхъущтыгъэр, ар пщылӏынэу зэраращэгъагъэр ары. Ащ ехьыщыр хьазырэу щыт Тхьэм мы дунаим къыгъэкӏогъэ Къэгъэнэжьакӏоми къехъулӏагъэхэр. Цӏыфхэм ари, къэбарышӏоу къыхьыгъэри щагъэзыягъэх. Ыуж зэрафэщтыгъэ, аушъхьакӏущтыгъэ тыжьын ахъщэкӏэ ащи къащым тыраӏулӏагъ. Ятӏонэрэмкӏэ Юсыф цӏыфхэм апэм япхъэтэпэмыхьыгъ, дэеу фыщытыгъэх, хьапсым чӏадзэгъагъ. Тхьэм ыгъэнэфэгъэ уахътэр къызэсым, Мысырым илӏышъхьэ ар хэгъэгур ыгъэӏорышӏэнэу тырегъахьэшъ, гъаблэмрэ лӏэныгъэмрэ защызыухъумэнэу фаехэм зэкӏэми ареӏо, Щыӏэныгъэр зыӏэ илъым дэжь шъукӏу. Тхьэм мы дунаим и Къэгъэнэжьакӏоу къыгъэкӏуагъэм ехьылӏагъэу къытеӏо, Къэгъэнэжьакӏоу сэ сшӏыгъэм дэжь шъукӏу. Ары щыӏэныгъэм и Къэгъэнэжьакӏор, ары щыӏэныгъэр зыдэжь къикӏырэр. Ащ зешъутымэ, зэгорэми шъугукӏэ гъаблэ шъухэтыщтэп, шъупсэхэр егъашӏэм щыӏэщтых. Ящэнэрэ зэгъэпшэныгъэу Юсыфрэ тыкъэзыщэфыжьыгъэмрэ афэпшӏын плъэкӏыщтым гур лъэшэу къеӏэты. Юсыф ышхэм шъхьащэ къызыфашӏым, хэдэнхэм иамал яӏагъэп. Къэгъэнэжьакӏоу цӏыфыбэмэ щагъэзыеу непэ къызнэсыгъэми мыхъунхэр зыпаӏухьырэм зэгорэм къыгъэзэжьынышъ, дунаим хьыкум тыришӏыхьащт. Джа мафэм дунаим тет цӏыф пстэуми ащ шъхьащэ фашӏыщт ыкӏи Тхьэм а зы закъор дунаим икъэгъэнэжьакӏоу, ихьыкумышӏэу зэригъэуцугъэр къашӏэщт. Ныбджэгъухэр, мыщ ыпэрэ къэтынитӏум Якъубэ ыкъо Юсыф ехьылӏагъэу шъуащедгъэдэӏугъ. Непи Юсыф къырыкӏуагъэм икъэбар лъыдгъэкӏотэн тыгу хэлъ. Юсыф зэриӏуагъэм тетэу Мысырми Къэнаӏан хэгъэгуми зэфэдэкӏэ гъэблэшхо къызэращыхъугъэр тлъэгъугъэ. Ау Тхьэм Юсыф ӏушыгъэкӏэ зэрэзэригъэкӏуагъэм ишӏуагъэкӏэ Мысырым лэжьыгъэр щыхъоигъ. Якъубэ Мысырым лэжьыгъэр зэрэщыӏэр зызэхехым, тӏэкӏу горэ къащэфынэу Юсыф ышнахьыжъипшӏыр ащ ыгъэкӏуагъэх. Ау Юсыф янэкӏэ ышнахьыкӏэу Биниамин ахэмэ адигъэкӏуагъэп, сыда пӏомэ ащ зыгорэ къыщышӏыным тещыныхьэщтыгъэ. Ащ къыкӏэлъыкӏоу Юсыф ышхэр Мысырым къызэрэкӏуагъэхэри, ашнахьыкӏэ ипкӏыхьапӏэхэм зэрахэтыгъэм фэдэу ащ ыпашъхьэ зызэрэщырадзыхыгъэри дгъэунэфыгъэ. Юсыф ышхэр къышӏэжьыгъэхэми, адрэхэм ар къашӏэжьыгъэп, сыда пӏомэ ар сатыушӏхэм заращагъэм ыуж илъэс тӏокӏ тешӏэжьыгъэхагъэкӏи ашнахьыкӏэ щымыӏэжьэу ары ахэм къызэрашӏошӏыщтыгъэр. Ныбджэгъухэр, Тхьэм хихырэ цӏыфым сыд фэдиз къин ещэчми, Тхьэм ащ тырилъхьагъэм нэмыкӏ къехъулӏэщтэп. Ипыйхэм ацэхэр къыфагъэлъхэу къешэхэми, ягухэлъхэр Тхьэм ахэм къадигъэхъущтхэп. Юсыф фэдэу ар ахэм ащиухъумэщт, ынэшӏуи къыщифэщт. Тыдэ сыкӏоми, Тхьэм ынэгу сыкӏэт, сыдыр сшӏагъэми Тхьэшхом къелъэгъу, сыдыр сӏуагъэми Ащ къызэхех, хэзы фэмыхъоу зэкӏэ Ащ къелъэгъу. Тхьэ нэпцӏ гъэлъэпӏэныр ӏэе дэд, Тхьэм ычӏыпӏэ рагъэуцоу зэфэгъад. Мазэри, тыгъэри, псыри Тхьэм изэфэд. Тхьэм пэпшӏынэу ахэр щымытых. Нэпцӏы пстэури цӏыфым зэхалъхь, хьылъэ афэхъунэу ахэм зэплъахь. Къаугупшысырэр джагъоу зэхэлъ, лъэныкъо пстэумкӏи Тхьэр агъэцӏыкӏу. Зы Тхьэр гупсэу щытышъ ашӏохьылъ, Ыкъо закъо ащ къытфигъэкӏуагъ. Ыӏорэм тедэӏумэ тыкъегъэнэжь, Тхьэм Псэ Лъапӏэ тыгум къырелъхь. Ныбджэгъухэр, ти Тхьэу Зиусхьаным щытхъушхо фэтэшӏы, тикъэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае. Непэ Юсыф икъэбар лъыдгъэкӏотэнышъ, ащ ышхэм зыкъызэраригъэшӏэжьыгъэр зэхэшъодгъэхыщт. Зэу ахэмэ закъыфимыгъэнафэу, агухэм шӏоигъоу къафилъыгъэр зэрэщытыгъэм фэдэу къэнагъэмэ зэригъэшӏагъэ. Ар зэрэхъугъэм ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ итхагъэр мары, Юсыф ышхэм къяплъи къышӏэжьыгъэх, ау хымэ фэдэу зишӏи, пхъашэу къяупчӏыгъ, Шъо тыдэ шъукъикӏыгъа? Ахэмэ джэуап къатыжьыгъ, Къэнаӏан хэгъэгур ары, гъомлапхъэ тщэфынэу ары. Юсыф ышхэм бэрэ къяупчӏыгъ, тыгъуагъэхэкӏэ ыгъэмысэхи, хьапсым чӏаригъэшӏыхьагъэх. Юсыф зыфэягъэр ахэр ящыӏэныгъэ егупшысэжьынхэр, агухэм язытет Тхьэм къызэрилъэгъурэр къагурыӏоныр ары. Мэфищ зытешӏэ ужым Юсыф ышнахьыжъхэм ащыщэу зы нэбгырэ шэсэу ежь ыдэжь къыгъани, ашнахьыкӏэу Биниамин къыздащэнышъ къагъэзэжьынэу афигъэпыти, адрэхэр хэгъэгум икӏыжьынхэу фит ышӏыгъэх. Мэзэ пчъагъэ тешӏэжьыгъэу ышнахьыжъхэр лэжьыгъэ ащэфынэу джыри Мысырым къэкӏуагъэх, ашнахьыкӏэу Биниамини къыздащагъ. Къызэсхэм Мысырым илӏышъхьэ Юсыф ӏукӏагъэх, ау ар зэряшыр джыри къашӏэжьыгъэп. Юсыф ахэр ыдэжь къащэнхэу унашъо афишӏыгъ. Зэшхэр ащ лъэшэу къыгъэщтагъэхэу зэкӏохэм, Юсыф ахэмэ апае ешхэ-ешъо ышӏыгъ. Нахьыжъыныгъэм елъытыгъэу агъэтӏысхи, ежь иӏанэ къытекӏэу шхынхэр къафаригъэхьыгъэх. Бынямин иӏахьэ адрэхэм къафахьырэм фэдитфкӏэ нахьыбэу къытырагъэуцощтыгъэ. Юсыф зыфэягъэр зэгорэм ежь къызэрешъугъущтыгъэхэм фэдэу ышнахьыкӏэ Бинямин адрэ ышнахьыжъхэр къешъугъущтхэмэ ыгъэунэфынэу ары. Ешхэ-ешъо ужым Юсыф иунашъокӏэ зэшхэм ядзыохэм лэжьыгъэр къафыратакъошъ, Бинямин идзыо тыжьыным хэшӏыкӏыгъэ ӏэгубжъэр хагъэбылъхьэ. Зэшхэр гъогум зытехьажьхэм, къызэретыгъуагъэхэм пае зэшхэр ыгъэмысэнхэу Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэ цӏыфыр ахэм алъеӏофтэ. Ар акӏахьи ариӏуагъ, Сыд пае шӏум екӏэ шъупэгъокӏыгъа? Сыда сизиусхьан итыжьын ӏэгубжъэ зыкӏэшъутыгъугъэр? Ахэмэ джэуап къыратыжьыгъ, Хьау, уиунэӏутхэм ащ фэдэ ашӏэн алъэкӏыщтыгъэп. Уипщылӏхэм ащыщ горэм тыгъугъэр ебгъотылӏэмэ, арэукӏ, тэри тизиусхьан тырипщылӏэу тыкъэнэщт. Адрэм къыӏуагъ, Дэгъу, зэрэшъуӏуагъэм тетэу орэхъу. Тыгъугъэ зэдгъотылӏэрэр ары пщылӏы хъущтыр, адрэхэр хыеу хэкӏыщтых. Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэм зэкӏэ къылъыхъугъ, анахьыжъым къыщыригъажьи анахьыкӏэмкӏэ кӏэкӏыжьэу. ӏэгубжъэр Бинямин идзыо къыригъотагъ. Ягукъао ишыхьатэу ахэмэ ящыгъынхэр ацунтхъагъэх, шъхьадж ищыд хьылъэхэр тырилъхьажьхи, къалэм къагъэзэжьыгъ. Юсыф дэжь къакӏохи, ащ ыпашъхьэ чӏыгум зыщырадзыхыгъ. Юсыф ахэмэ къариӏуагъ, Сыдэущтэу ащ фэдэ шъушӏэн шъулъэкӏыгъа? Сэщ фэдэ цӏыфым ар къызэришӏэщтыр шъушӏэщтыгъэба? Тизиусхьан сыд етӏон? къыӏуагъ Ехъуд. Сыда тӏощтыр? Сыдкӏэ зытыухыжьыщта? Тхьэм уипщылӏхэм ямышъыпкъагъэ къычӏигъэщыгъ. Джы мары тизиусхьан тэ тырипщылӏ, тэри, ӏэгубжъэр зыӏэкӏагъотагъэри. Юсыф къыӏуагъ, ӏэгубжъэр зыӏэкӏагъотагъэр ары сэ сипщылӏыщтыр. Шъори рэхьатэу шъуятэ дэжь шъукӏожь. Ныбджэгъухэр, бзаджэр зышӏэрэмэ ябзэджэшӏагъэ пае пшъэдэкӏыжь амыхьынэу язекӏокӏэ-гъэпсыкӏэхэр Тхьэм къымылъэгъухэу ары къызэрашӏошӏырэр. Ау цӏыф пстэури къэзгъэшӏыгъэу, дунаир зыгъэпсыгъэ Тхьэшхом тишӏушӏэгъэ ыкӏи типсэкӏодшӏэгъэ пстэури инэплъэгъу ит. Бэмэ сахэдэӏуагъ, бэ дэдэ къысаӏуагъ. Пкӏэ зимыӏэ гущыӏэхэр сэ зэхэсхыгъ, зишӏуагъэ къэмыкӏощтхэм сырагъэдэӏугъ. Гъэрыпӏэм ситэу къащыхъугъ. Сыгу темыфэн гущыӏэхэр къысаӏуагъ, сашӏотхьамыкӏэу сызэпаплъахьыгъ. Гъэшӏэгъон гущыӏэхэм сахагъэдэӏуагъ, пчыхьапӏэ фэдэу зэкӏэ къысщыхъугъ. Щыӏэмэ зэкӏэмэ санахь цӏыкӏу, сыщэпшэ чӏыгум сыхьамылыу. Нэплъэгъу джэгъогъумкӏэ сызэпаплъахь, емыкӏу гущыӏэхэр сэ къыспалъхь. Си Тхьэ лъапӏ, Исус ыцӏэкӏэ сыолъэӏу, аӏорэр ашӏэжьырэпышъ, сакъыфэлъаӏо. Унэшъу-щыфэныгъэ ахэр хэмыгъэных, плъапсэ къиуцонхэу ахэр о къэшӏых. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэм пае Тхьэм щытхъушхо фэтэшӏы. Юсыфрэ ащ ышхэмрэ якъэбар икӏэрыкӏэу къыфэдгъэзэжьын. Ехъудэ зэшхэм къахэкӏи Юсыф екӏуалӏи, Биньямин ятэ фэмыяхэу къинышхо къыщыхъузэ, Мысыр хэгъэгум къызэрадитӏупщыгъэр къыфиӏотагъ. Ащ ыуж ар Биньямин ягъусэу ятэ дэжь агъэзэжьынэу ӏизын къаритынэу, ащкӏэ ынэшӏу къащифэнэу Юсыф лъэшэу елъэӏугъ. Юсыф ышхэм зэгорэм псэкӏодэу ашӏагъэм къыхэкӏэу къинышхо зэрэхэтхэр, ятэрэ ежь ышнахьыкӏэ шъыпкъэу Биньяминрэ агу зэрафэузырэр зелъэгъум, ыгу ягъугъ. Ашӏагъэм пае ахэр зэрэкӏэгъожьыгъэхэр къыгурыӏуагъ. Ышхэм зыкъаригъэшӏэжьыным иуахътэ къызэрэсыгъэр мыщ дэжьым ащ къышӏагъ. Ар зэрэхъугъэр ублапӏэм зэритхагъэр мары. Юсыф цӏыфхэм апашъхьэ нахьыбэрэ зыщыщыӏэжьын ымылъэкӏэу къэкууагъ, Зэкӏэ санэӏу ишъущых! Юсыф ышхэм анэмыкӏ зи щытыжьыгъэп ышхэм зыкъызарегъэшӏэжьым. Ар мэкъэ ӏэтыгъэкӏэ къэгъыгъэти, игъы макъэ мысыр цӏыфхэм зэхахыгъ, фирхьауным иуни къэбарыр нэсыгъ. Сэры Юсыфыр, ариӏуагъ ащ ышымэ. Джыри псэоу щыӏа сятэ? Ау ащ ышымэ джэуап къыратыжьын амылъэкӏэу къыгъэм фэдэу щытыгъэх. Адэ шъукъысэкӏуалӏэба? Юсыф ышхэм ариӏуагъ. Ышхэр къекӏолӏагъэх. Сэ сы Юсыф, къыӏуагъ ащ. Шъо шъушэу Мысырым щяжъугъэщэгъагъэр ары. Ау мыщ сызэрэщышъущагъэм пае джы къин зэшъумыгъэлъэгъужь, зышъумыукӏыжь. Тхьэм сэ мыщ сыкъигъэкӏуагъ цӏыфхэр къэзгъэнэжьынхэу. Мары чӏыгум илъэситӏу хъугъэу щыгъабл. Джыри илъэситфэ жъонхи лэжьыгъэ ӏуахыжьыни алъэкӏыщтэп. Тхьэм сэ шъуапэ ситэу мыщ сыкъыгъэкӏуагъ, шъуилӏакъо чӏыгум къытыригъэнэнэу, шъуищыӏэныгъи ӏоф шӏэгъошхокӏэ къыгъэнэжьынэу. Шъорэп мыщ сыкъэзгъэкӏуагъэр, фирхьауным сырятэу, ащ иунэ ӏофхэр зэкӏэ зесхьанхэуи сытезгъэуцогъэ Тхьэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгум сыриӏэшъхьэтетэу зышӏыгъэр ары нахь. Псынкӏэу сятэ дэжь жъугъэзэжьи, ешъуӏу ащ. Пкъоу Юсыф мырэущтэу еӏо, Тхьэм сэ ӏэшъхьэтетэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгум сыфишӏыгъ, садэжь къакӏо бэ темыгъашӏэу. О Гощэн хэкум ущыпсэущт, сэ укъыспэблэгъэщт. Ори, о пкъохэри, пкъомэ акъожьхэри, мэл-пчэнхэри, былым пӏашъэхэри, зэкӏэ уиӏэри къыспэблэгъэщт. Ори, уиунагъуи, уибылымхэми фэныкъуагъэ гори ямыӏэнэу сэ уищыӏакӏэ згъэпсыщт, сыда пӏомэ гъаблэр джыри илъэситфэ щыӏэщт. Шъунитӏукӏэ шъолъэгъу, шъори сшэу Бинямин ынитӏукӏи. Сэры къыжъудэгущыӏэрэр. Мысырым щытхъоу щысиӏэр зэкӏэ тятэ ешъуӏотэжь. Зэкӏэ шъулъэгъугъэр ешъуӏотэжьи псынкӏэу тятэ мыщ къашъущэ. Ышэу Бинямин ыпшъэ зыридзи ар гъыгъэ. Бинямини ащ ыпшъэ илъэу гъыщтыгъэ. Зэкӏэ ышмэ къябэугъ, ӏаплӏ къарищэкӏызэ гъыгъэ. Етӏанэ ащ дэгущыӏэнхэу ышхэмэ аублагъ. Ныбджэгъухэр, Якъубэ икӏалэу Юсыф икъэбар лъыдгъэкӏотэным ыпэкӏэ, мыщ ыпэрэ къэтыным къыщытӏотэгъагъэхэр кӏэкӏэу шъугу къэдгъэкӏыжьыхэ тшӏоигъу. Якъубэ Мысырым лэжьыгъэр зэрэщыӏэр зэхехышъ, тӏэкӏу горэ къащэфынэу Юсыф ышнахьыжъипшӏ ащ егъакӏох. Ау Юсыф янэкӏэ ышнахьыкӏэу Биниамин ахэм адигъакӏорэп, сыда пӏомэ ащ зыгорэ къыщышӏыным тещыныхьэщтыгъэ. Юсыф ышхэр Мысырым къэкӏох, ашнахьыкӏэ ипкӏыхьапӏэхэм зэрахатыгъэм фэдэу ащ ыпашъхьэ зыщырадзыхы. Юсыф ышхэр къешӏэжьых, ау адрэхэм ар къашӏэжьырэп, сыда пӏомэ сатыушӏхэм зараращагъэм ыуж илъэс тӏокӏ тешӏэжьыгъэхагъ ыкӏи ашнахьыкӏэ щымыӏэжьэу ары ахэм къызэрашӏошӏыщтыгъэр. Юсыф ышхэм зэу закъыфимыгъэнафэу, агухэм шӏоигъоу къафилъыгъэр зэрэщытыгъэм фэдэу къэнагъэмэ зэрегъашӏэ. Мэфищ зытешӏэкӏэ, Юсыф ышнахьыжъхэм ащыщэу зы нэбгырэ шэсэу ежь ыдэжь къегъанэшъ, ашнахьыкӏэу Биниамин къыздащэнышъ, къагъэзэжьынэу афегъэпытэшъ, адрэхэр хэгъэгум икӏыжьынхэу фит ешӏых. Мэзэ пчъагъэ тешӏэжьыгъэу ышнахьыжъхэр лэжьыгъэ ащэфынэу джыри Мысырым къэкӏох. Ашнахьыкӏэу Биниамини къыздащэ. Къызысхэкӏэ, Мысырым илӏышъхьэ Юсыф ӏокӏэх, ау ар зэряшыр джыри къашӏэжьырэп. Юсыф ахэр ыдэжь къащэнхэу унашъо афешӏы. Зэшхэр ащ лъэшэу къыгъэщтагъэхэу зыкӏохэкӏэ, Юсыф ахэмэ апае ешхэ-ешъо ешӏы, дэгъоу къехьакӏэх. Ешхэ-ешъо ужым Юсыф иунашъокӏэ зэшхэм ядзыохэм лэжьыгъэр къафыратакъошъ, Биниамин идзыо тыжьыным хэшӏыкӏыгъэ ӏагубжъэр хагъэбылъыхьэ. Зэшхэр гъогум зытехьажьхэм, къызэретыгъуагъэхэм пае зэшхэр ыгъэмысэнхэу Юсыф иунэ ӏофхэр зезыхьэрэ цӏыфыр ахэмэ акӏэлъиӏофтэ. Ар акӏахьэшъ, изиусхьан итыжьын ӏагубжъэ атыгъугъэу еӏошъ, зэшхэр егъэмысэх. ӏагубжъэр Биниамин идзыо къырегъуатэ. Чэфынчъэ дэдэхэу зэшхэм къалэм къагъэзэжьы. Юсыф дэжь къэкӏохэшъ, ащ ыпашъхьэ чӏыгум зыщырадзыхы. Юсыф къыӏуагъ, ӏэгубжъэр зыӏэкӏагъотагъэр ары сэ сипщылӏыщтыр. Шъори рэхьатэу шъуятэ дэжь шъукӏожь. Ехъудэ зэшхэм къахэкӏи, Юсыф екӏуалӏи, Биньямин ятэ фэмыяхэу къинышхо къыщыхъузэ Мысыр хэгъэгум къызэрадитӏупщыгъэр къыфиӏотагъ. Ащ ыуж ар Биньямин ягъусэу ятэ дэжь агъэзэжьынэу ӏизын къаритынэу, ащкӏэ ынэшӏу къащыфэнэу Юсыф лъэшэу елъэӏугъ. Юсыф ышхэм зэгорэм псэкӏодэу ашӏагъэм къыхэкӏэу къинышхо зэрэхэтхэр ятэрэ ежь ышнахьыкӏэ шъыпкъэу Биньяминрэ агу зэрафэузырэр зелъэгъум ыгу ягъугъ, ашӏагъэм пае ахэр зэрэкӏэгъожьыгъэхэр къыгурыӏуагъ. Ышхэм зыкъаригъэшӏэжьыным иуахътэ къызэрэсыгъэр мыщ дэжьым ащ къышӏагъ. Юсыф цӏыфхэм апашъхьэ нахьыбэрэ зыщыщыӏэжьын ымылъэкӏэу къэкууагъ, Зэкӏэ санэӏу ишъущых! Юсыф ышхэм анэмыкӏ зи щытыжьыгъэп, ышхэм зыкъызарегъэшӏэжьым. Ныбджэгъухэр, джащ фэдэ мэфэ гушӏогъо пчъагъэ къыфэсы Тхьэм шӏулъэгъурэ шъыпкъэныгъэрэ фызиӏэхэу зицыхьэ пытэ ащ тезгъэлъырэм, ӏахьышӏу ренэу ащ егъоты. Оси ощхи къехын алъэкӏынэп, Тхьэшхом ахэр ымыгъэӏорышӏэмэ, жьыбгъэри къепщэн ылъэкӏынэп, Тхьэшхом ар къыримыгъажьэмэ. Чъыгыр къэкӏы, тхьапэхэр къыпэкӏэ, мэгъужьхэшъ, тхьапэхэр пэтэкъужьых. Тхьэм иӏэшӏагъэ ахэм ахэмылъмэ, сыдэущтэу чӏыгум зэкӏэри къытекӏэна? Цӏыфыр къэхъу, цӏыкӏу дэдэу, жъы мэхъу, шӏэхы дэдэу, дунаим ехыжьы, зэлъагъэежьы. Егупшысагъа цӏыфыр тыдэ кӏощта? Чӏыпӏитӏу Тхьэм къытфигъэнэфагъэр, джэнэт лъапӏэр, джыхьнэм машӏор. Зыгорэм егупшысагъа цӏыфыр зыдэкӏожьыщт чӏыпӏэм? Ащ паекӏэ Исус къыгъэкӏуагъ, гъогу бгъузэр къызэӏуихыгъ, гонахь пстэури ащ тырихыгъ, тыздищэжьыщтыр къытиӏуагъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Адэ шъукъысэкӏуалӏэба, Юсыф ышхэм ариӏуагъ. Ышхэр къекӏолӏагъэх. Сэ сы Юсыф, къыӏуагъ ащ, шъо шъушэу Мысырым щяжъугъэщагъэр ары. Ау мыщ сызэрэщышъущагъэм пае джы къин зэшъумыгъэлъэгъужь, зышъумыукӏыжь. Тхьэм сэ мыщ сыкъигъэкӏуагъ цӏыфхэр къэзгъэнэжьынхэу. Мары чӏыгум илъэситӏу хъугъэу щыгъабл, джыри илъэситфэ жъонхи лэжьыгъэ ӏуахыжьыни алъэкӏыщтэп. Тхьэм сэ шъуапэ ситэу мыщ сыкъыгъэкӏуагъ, шъуилӏакъо чӏыгум къытыригъэнэнэу, шъуищыӏэныгъи ӏоф шӏэгъэшхокӏэ къыгъэнэжьынэу. Шъорэп мыщ сыкъэзгъэкӏуагъэр, фирхьауным сырятэу ащ иунэ ӏофхэр зэкӏэ зесхьанхэуи сытезыгъэуцогъэ Тхьэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгум сыриӏэшъхьэтетэу зышӏыгъэр ары нахь. Псынкӏэу сятэ дэжь жъугъэзэжьи ешъуӏу, Пкъоу Юсыф мырэущтэу еӏо, Тхьэм сэ ӏэшъхьэтетэу зэкӏэ Мысыр хэгъэгум сыфишӏыгъ, садэжь къакӏо бэ темыгъашӏэу. О Гощэн хэкум ущыпсэущт, сэ укъыспэблэгъэщт, ори, о пкъохэри, пкъомэ акъожьхэри, мэл-пчэнхэри, былым пӏашъэхэри, зэкӏэ уиӏэри къыспэблэгъэщт. Ори, уиунагъуи, уибылымхэми фэныкъуагъэ гори ямыӏэнэу сэ уищыӏакӏэ згъэпсыщт, сыда пӏомэ гъаблэр джыри илъэситфэ щыӏэщт. Шъунитӏукӏэ шъолъэгъу шъори сшэу Бынямин ынитӏукӏи сэры къыжъудэгущыӏэрэр. Мысырым щытхъоу щысиӏэр зэкӏэ тятэ фэшъуӏуат. Зэкӏэ шъулъэгъугъэр ешъуӏотэжьи, псынкӏэу тятэ мыщ къашъущэ. Ышэу Бинямин ыпшъэ зыридзи ар гъыгъэ. Бинямини ащ ыпшъэ илъэу гъыщтыгъэ. Зэкӏэ ышымэ къябэугъ, ӏаплӏ къарищэкӏзэ гъыгъэ. Етӏанэ ащ дэгущыӏэнхэу ышхэм аублагъ. Сыда етӏанэ къэхъугъэр? А хъугъэ-шӏагъэхэм ауж Юсыф ышхэм ятэ дэжь къагъэзэжьынэу загъэхьазырыжьыгъ. Фирхьауным иунашъокӏэ Юсыф ахэм кухэри гъогу гъомлапхъэхэри къаритыгъэх. Ахэр Мысырым къикӏыжьхи Къэнаӏан хэгъэгум ежьхэм ятэу Якъубэ дэжь кӏожьыгъэх. Юсыф псэоу щыӏ, раӏуагъ ятэ, джы ар Мысыр хэгъэгум зэрэпсэоу иӏэшъхьэтет. Ау Якъубэ зэрмыр хъугъэ, къаӏорэр ышӏошъ хъугъэп, ау Юсыф къариӏогъэ гущыӏэ пстэури къызыфаӏотэжьым, ежь ащэным пае Юсыф къафигъэкӏогъэ ку псынкӏэхэри зелъэгъухэм, ыгу зыкъиӏэтыжьи, Исраил къыӏуагъ, Дэгъу, джыри скъо Юсыф псэоу щыӏ, сыкӏонышъ сымылӏэжьзэ ар зэзгъэлъэгъужьыщт. Ащ ыуж Тхьэм итхылъ къызэриӏуатэрэмкӏэ, Якъубэрэ иунагъорэ Къэнаӏан чӏыгум икощыкӏхи, Мысырым кӏуагъэх. Гъогум тетхэзэ, Якъубэ къурмэн ышӏыгъ ыкӏи Тхьэр ащ къыдэгущыӏи къыриӏуагъ, Сэры Тхьэр, уятэ и Тхьэр. Мысырым укӏонкӏэ умыщын, сэ ащ о цӏыф лъэпкъышхо щыптезгъэкӏыщт. Сэ Мысырым сыкъыбдэкӏощт, сэр-сэрэуи ащ шъукъисщыжьыщт. Юсыф ежь ыӏэкӏэ о унапӏэхэр ыгъэплъэжьыщтых. Бэрэ гъогу тетыгъэхэу Якъубэрэ иунагъорэ Мысыр чӏыгум нэсыгъэх. Мощ фэдизрэ илъэсым зикӏалэ кӏасэ зымылъэгъугъэ Якъубэ ащ зэрэӏукӏагъэм пае игушӏогъошхуагъ. Джащ тетэу Якъубэрэ иунагъорэ Мысырым, Гощэн хэкум щыпсэухэу рагъэжьагъ. Ащ щыӏэхэзэ щыбэгъуагъэх, лъэпкъышхо хъугъэх. Якъубэ Мысырым илъэс пшӏыкӏублэ исыгъ. Зэкӏэмкӏи ащ къыгъэшӏагъэр илъэсишъэрэ тӏокӏитӏурэ блырэ. Якъубэ джащ щылӏи, Тхьэм дэжь ыгъэзэжьыгъ, Юсыфрэ ышхэмрэ Мысырым ицӏыф пстэури ягъусэхэу агъэежьыгъ. Якъубэ ихьадэ ыкъохэм Къэнаӏан чӏыгум щымыӏэжьым ятэжъ Ибрахьимэ икъэунэ чӏалъхьажьыгъ. Тхьэу ренэу щыӏэм зыцӏэ Израилкӏэ зэблихъугъэ Якъубэ игъашӏэ зеухми, ар къызэригъэгугъэгъагъэхэр Тхьэм щыгъупшагъэхэп, зэриӏуагъэу зэкӏэри ышӏыгъ. Ащ фэдэ Тхьэм шъхьащэ фэпшӏыныр, ущытхъуныр ыкӏи ренэу уфэшъыпкъэныр ащкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфымкӏэ пшъэрылъ лъапӏ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ тэ къытитыгъ, Тхьэм иунэшхо тигъэлъэгъугъ. Тэдэ щыӏа адэ тишӏушӏагъэхэр, тишӏошъхъуныгъи тэдэ къэнагъа? Тхьэшхом иунэ шъузэрэфэдэр шъущыгъупшагъа? Тхьэм къышъуишӏагъэм шъуигъэгупшысагъа? Сыда адэ джы къэхъугъэр, Тхьэр гощыгъо хъугъа? Шъукъызэфэхыгъэм шъуегупшысагъа? Тхьэм ишӏулъэгъу тэдэ къэжъугъэнагъа? Гонахьыр шъушӏэным шъукӏэхъопса? Тхьэшхом уешӏуныр нахь псынкӏэба? Аущтэу щымытмэ, Исус къэкӏонышъ, шъуиостыгъэ тетыпӏэ ӏуигъэкӏотыщт. Шъуипсэкӏодхэм шъо шъуафыкӏэгъожь, шӏункӏэ ӏаем шъухэмытыжь. Ныбджэгъухэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэу, ащ пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Сыда Юсыфрэ ышхэмрэ къарыкӏуагъэр? Ублапӏэм ияшъэныкъорэ шъхьэ мыщ фэдэу ит. Юсыф ышхэр ятэ щымыӏэжь зэхъум егупшысагъэх, Сыдэу хъущта? Юсыф ыгу джыри къытфэбзаджэу, мыхъунэу етшӏагъэр зэкӏэ тигъэпщыныжьынэу ыгу къэкӏымэ. Ау Юсыф ахэмэ аӏорэр зызэхехым къариӏожьыгъ, Шъумыщын, сэ Тхьэм сыщэщынэ. Шъо шъугу бзэджагъэ къысфилъыгъ, ау Тхьэм ар шӏукӏэ къызэблихъугъ, джы мы къэхъугъэр щыӏэным пае бэмэ ящыӏэныгъэ ӏофшӏэгъэшхокӏэ къыгъэнэжьынэу. Арышъ, шъумыщын, шъори шъуисабыйхэми сынаӏэ къышъутетыщт. А гущыӏэхэм Юсыф ыкъошхэр агъэрэхьатыгъэх, агухэри агъэушъэбыгъэх. Джаущтэу Юсыф зэкӏэ илӏакъо игъусэу Мысырым итӏысхьагъ. Зэкӏэмкӏи илъэсишъэрэ пшӏырэ Юсыф къыгъэшӏагъ. Юсыф ышымэ ариӏуагъ, Сэ сихьадэгъу къэсыгъ, ау Тхьэр шъыпкъэ дэдэмкӏэ ӏэпыӏэгъукӏэ шъуадэжь къэкӏощт. Джащыгъум сикъупшъхьэхэр мыщ рарэхыжьых. Илъэсишъэрэ пшӏырэ ыныбжьэу Юсыф лӏагъэ. Ащ уц щафи ихьадэ Мысыр пхъэмбаим щыдалъхьагъ. Джащ къыщеухы тхылъэу Ублапӏэр. Юсыф лӏи пхъэмбаим далъхьажьыгъ. Джары зыфэдэр Тхьэм щыӏэныгъэр къызэригъэшӏыгъэм ехьылӏэгъэ къэбарымкӏэ къыригъэжьэрэ тхылъыр, лӏэныгъэм ехьылӏэгъэ къэбарымкӏэ ар къеухы. Сыда пӏомэ, Адам ипсэкӏодшӏагъэ къыхэкӏэу цӏыф пстэуми лӏэныгъэр къафэкӏуагъ. Тыгу рехьыми ремыхьыми, псэкӏодым ыуасэр лӏэныгъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, мыщ ыпэрэ къэтыным тыкъызщыуцугъагъэр шъугу къэдгъэкӏыжьын. Ар зэхьылӏэгъагъэр ублапӏэм ияшъэныкъорэ шъхьэ къызэриухырэр ары. Юсыф лӏи пхъэмбаим далъхьажьыгъ. Тхьэм щыӏэныгъэр къызэригъэшӏыгъэм ехьылӏэгъэ къэбарымкӏэ къыригъэжьэгъэ тхылъыр джащ фэдэу ухыгъэ хъугъэ. Лӏэныгъэм ехьылӏэгъэ къэбарымкӏэ тхылъыр къеухы. Сыда пӏомэ, Адам ипсэкӏодшӏагъэ къыхэкӏэу цӏыф пстэуми лӏэныгъэр къафэкӏуагъ. Тыгу рехьми ремыхьми псэкӏодым ыуасэр, лӏэныгъ. Юсыф фэдэ цӏыфэу щыӏэныгъэм икъэухъумакӏокӏэ заджэщтыгъэхэри лӏагъэ. Сыда пӏомэ, ари Адам къытекӏыгъэхэм ащыщыгъ, ащ ыгуи псэкӏодым ылъапсэхэр нэсыгъэхэу щытыгъ. Тхьэр къыдеӏэзэ, Юсыф Мысырым ицӏыфхэри ежь иунагъуи гъаблэм итхьамыкӏагъо щиухъумэнхэ ылъэкӏыгъ, ау лӏэныгъэм ахэр щиухъумэнхэ фэлъэкӏыгъэп. Ау тэ тыгушӏозэ Тхьэм щытхъу фэтшӏын тлъэкӏыщт, сыда пӏомэ лӏэныгъэм текӏощт Къэгъэнэжьакӏор тэщ пае къыгъэкӏонэу ыӏуи, тыкъызэригъэгугъагъэм ехьылӏагъэу тхылъэу ублапӏэм итэу теджагъ. Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ Къэгъэнэжьакӏом Адам къытекӏыгъэхэр псэкӏодым ылъапсэхэми, псэкӏодым пае пшъэдэкӏыжьми ащиухъумэнхэ фэягъэ. Псэкӏодым ылъапсэ зэпхыгъэхэр шэйтанымрэ цӏыфым ыгурэ. Псэкӏодым пае пшъэдэкӏыжь хъухэрэр лӏэныгъэмрэ джэхьнамымрэ. Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ Къэгъэнэжьакӏор ахэмэ атекӏогъахэшъ, ар зышӏошъ хъурэ пстэуми ящыӏэныгъэ ащ зэблехъу. Адэ, шъо, къытэдэӏухэрэм, а Къэгъэнэжьакӏоу шэйтанми, псэкӏодми, хьадэгъуми, джэхьнамми атекӏуагъэр, ежь ыцӏэ зышӏошъ хъурэ пстэуми егъэшӏэрэ щыӏэныгъэмкӏэ къятэнэу тыкъэзгъэгугъэрэр шъошӏа? Къэбарышӏум итхагъ, Зиусхьанэу Израил и Тхьэ щытхъушхор ий, сыда пӏомэ илъэпкъэу Израил нэшӏукӏэ къеплъи, шъхьафитныгъэ къыритыгъ. Тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьыщтыр къытфигъэкӏуагъ, пасэм щегъэжьагъэу ипегъэмбар лъапӏэхэм агухэм къарилъхьи къызэрариӏуагъэм фэдэу. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, Тауратым изэхэфын лъэтэгъэкӏуатэ. Тызэрэщыгъуазэмкӏэ, Тауратыр тхьэлӏыкӏомэ атхыгъэ тхылъхэмкӏэ апэрей. Ар ӏахьитфэу зэхэт. Апэрэ ӏахьыгъор ар ублапӏэр ары, ащ икъызэхэфын тыухыгъэ. Мыщ ыпэрэ къэтыным а тхылъым изэхэфын ыкӏэм щынэдгъэсыгъ. Джы Тауратым иятӏонэрэ ӏахьыгъоу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм икъытегущыӏэн едгъэжьэщт. Мы тхылъыр зэхьылӏагъэр Тхьэм Исраил къытекӏыгъэхэм Мысырым ибжь атырихыжьи, хьалэмэт дэдэу гъэрыпӏэм къызэрэрищыжьыгъэхэр ары. Къикӏыжьыныр зыфиӏорэ тхылъым изэхэфын тыфемыжьэзэ, Тхьэм игущыӏэ къызэрэригъэжьэрэ апэрэ тхылъымкӏэ зэфэхьысыжьхэр тшӏыных. Ублапӏэр зэбгъэшӏэным мэхьанэ куу иӏэу щыт, сыда пӏомэ ащ къыкӏэлъыкӏорэ тхылъхэм арытхэр къыдгурыӏонхэм ыкӏи тшӏошъ хъунхэм Тхьэм ар лъапсэу афишӏыгъ. Ублапӏэр къызэрэригъэжьэрэ апэрэ гущыӏэхэр къэшъошӏэжьха? Ублапӏэм Тхьэм уашъомрэ чӏыгумрэ къыгъэшӏыгъэх. Ащ мэхьанэ ин иӏ. Ублапӏэм Тхьэм, зэкӏэри къэзгъэшӏыгъэм нэмыкӏ зыпари ащ нэс щыӏагъэп. Тхьэм ежь иегъэшӏэрэ гущыӏэрэ Ыпсэ Лъапӏэрэкӏэ мэлэӏич лъапӏэхэр миллион-миллионэу къыгъэшӏыгъэх. Ахэр ащ къызкӏигъэшӏыгъэхэр фэлэжьэнхэмрэ егъашӏэм щытхъу фашӏыным паерэ. Джа мэлэӏичхэм зэкӏэми иӏушыгъэкӏи идэхагъэкӏи къахэщэу зыгорэ ахэтыгъ, ар мэлэӏичхэм алъыплъэщтыгъэ Люцифер ары. Тхьэм итхылъ къызэриӏуатэрэмкӏэ, зигъэинынэу, Тхьэм фэдэу хъу шӏоигъоу зэгорэм Люцифер ыгу къихьагъ. Люцифер дезгъэштэнхэр адрэ мелыӏычхэми къахэкӏыгъэх. Тхьэр зэрэтырадзыщтым егупшысэхэу ахэм рагъэжьагъ. Ау Тхьэр хэти тыридзын ылъэкӏыщтэп. Къыпыуцужьхэрэр ащ ыщэчхэрэп. Арти Тхьэм Люциферрэ гоуцогъэ мэлэӏич бзаджэхэмрэ къызкӏэлъырифхи, Люцифер ыцӏэ Шэйтанкӏэ, ащ имэхьанэр пыир, зэблихъугъ. Шэйтанымрэ ащ имэлэӏичхэмрэ къызызыкӏэлъырефхэм, Тхьэм ахэм апае джэхьнам зыфаӏорэ чӏыпӏэу егъэшӏэрэ машӏор зыщыстырэр афигъэхьазырыгъ. Тхьэм игущыӏэ зэритымкӏэ, хьыкум мэфэшхор къызыскӏэ, зэкӏэми анахь зафэм шэйтанри ащ игъусэ мэлэӏич бзаджэхэри джа джэхьнамым хидзэщтых. Ныбджэгъухэр, а мафэр зэрэдунаеу къыфэсыщт. Шэйтанымрэ игъусэхэмрэ язакъоп ащ дэжьым Тхьэм зиӏоф ыӏощтыр. Ыкъо лъапӏэу, дунаим тет цӏыф лъэпкъым зэрэщытэу къурмэн фэхъугъэ Исускӏэ ыдэжь зызымыгъэзагъэхэми ар зымыштагъэхэми хьыкум атыришӏыхьащт. Исус игъогу рыкӏохэрэмэ къагъэнагъ. Сэри ащ фэдэу сыкъызэранэкӏыгъ. Сыда сшӏэщтыр, си Исус, уишӏулъэгъукӏэ ахэр къэухъумэх. Тигонахьхэр къащым пыплъагъ, афэгъэгъу ахэмэ ягонахьшӏагъэхэр. Исус игъусэхэр щтэхи кӏатхъугъ, сэ шӏу горэ къыздэхъум ахэмэ кӏатхъугъ. Къащым сэ сыпалъагъэп, псынжъ куум сыхагъэхьагъ. Сафэгумэкӏы, сафэукӏытэ, Тхьэм ынэшӏу къащыфэнэу сафэлъаӏо. Мыскъарэ сашӏэу къысщэгушӏукӏых, ау щытми сэ сафэлъаӏо. Гонахьэу ашӏэрэр къафэгъэгъу, гъунэ имыӏэу унэшӏу ащыгъаф. Уишӏулъэгъукӏэ къэухъумэх, уигукӏэгъушхо ашъхьащыгъэт. Джэнэт лъапӏэр къафызэӏух, ашӏэгъэ пстэури къафэгъэгъу. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъуедэӏу. Ублапӏэмкӏэ зэфэхьысыжьхэр лъэтэгъэкӏуатэх. Тхьэм ежь зэрэшӏоигъом тетэу цӏыфхэр къыгъэшӏыгъэх. Тхьэм къыгъэшӏыгъэ пстэумэ анахьэу цӏыфым мэхьанэ иӏэу щыт, сыда пӏомэ цӏыфыр ежь итеплъэу ащ къыгъэшӏыгъ. Тхьэр зыфэягъэр цӏыфым зэфыщытыкӏэшӏухэр дыриӏэнхэр ары. Джащ пае Тхьэр зэришӏэн ылъэкӏыщт акъыл ащ ыпсэ къыхилъхьагъ. Къэзгъэшӏыгъэр шӏу ылъэгъун ылъэкӏыным, ащ цыхьэ фишӏыным ыкӏи шӏоигъоу Тхьэм едэӏуным пае гу къыритыгъ. Ащ ыужкӏэ Тхьэм къыгъэшӏыгъэхэ бзылъфыгъэмрэ хъулъфыгъэмрэ ыгъэунэфынхэу тыриубытагъ. Ащ пае Адам Тхьэм къыриӏуагъ, Сыд фэдэрэ чъыги къыпыкӏэрэр пшхын уфит, ау шӏумрэ емрэ къэозгъэшӏэрэ чъыгым къыпыкӏэрэр умышхы, сыда пӏомэ ар пшхымэ, а мэфэ дэдэм шӏокӏыпӏэнчъэу улӏэщт. Ащ къикӏыщтыгъэр егъэшӏэрэу укъыспэӏапчъэу ухъущт. Ау тыкъызхэкӏыгъэхэ Адамрэ Хьаомрэ шэйтаным едэӏунхэм хадэхи, Тхьэм къызпачи мыхъунэу зыфиӏогъэ чъыгым къыпыкӏэрэм щыщ зэрашхыгъэр тэлъэгъу. Ащ къыхэкӏэуи Тхьэм итхылъ зэритэу псэкӏодыр дунаим къытехьаныр къызхэкӏыгъэр зы цӏыфы. Псэкӏодым игъусэу лӏэныгъэри дунаим къытехьагъ. Арэущтэу цӏыф пстэуми псэкӏод зэрашӏагъэм пае лӏэныгъэр зэралъыӏасырэр яӏахьэу хъугъэ. Адам изакъоу ышӏэгъэ псэкӏодым къыхэкӏэу тэ зэкӏэми псэкӏодышӏэ тыхъугъ. Адам ипсэкӏодшӏагъэ къыхэкӏэу тэ зэкӏэми лӏэныгъэмрэ Тхьэм ихьыкумрэ тифэшъуашэх. Адамрэ Хьаомрэ псэкӏод зэрашӏагъэм пае Тхьэм ахэр джэнэт чъыгхатэм къызэрэдифыгъэхэр ащ къыкӏэлъыкӏоу тшӏагъэ. Ау етӏани ахэр къыфынхэм ыпэкӏэ Адам къытекӏыщтхэр шэйтаным итетыгъорэ ашӏэгъэ псэкӏодым пае къапыщылъ пщыныжьымрэ ащызыухъумэщтхэ пщыныжьакӏор мы дунаим къызэригъэкӏощтыр Тхьэм къариӏуагъ. Ащ игухэлъыгъэр Адам ипсэкӏод зыхэмылъ цӏыф ялыер дунаим къыгъэкӏоныр ары. Шъыпкъэ закӏэу зэхэлъ джа цӏыфым ежь шӏоигъоу ылъ аригъэгъэчъэщт. Адам къытекӏыгъэхэм япсэкӏодшӏагъэхэм пае уасэ ытыным пае. Джаущтэу Тхьэм ежь ишъыпкъагъэ къыхимыгъаӏоу цӏыфхэм япсэкӏодшӏагъэхэр къафигъэгъунхэ ылъэкӏыщтыгъ. Тхьэм пщыныжьакӏом ехьылӏагъэу гугъапӏэу къытыгъэр хьалэмэт дэдагъ. Шэйтаным дигъэхыгъэ цӏыфым Тхьэм дэжь къыгъэзэжьынышъ, ащ пэблагъэу, ыгъэлъапӏэу шъхьащэ фишӏыным иамал икӏэрыкӏэу ыгъотыжьыным игугъэпӏэ пытэ щыӏэу хъугъэ. Ау ащ пае Иисус ежь ищыӏэныгъэ ытыгъ, тэ тишъхьафитныгъэ пае лъыуасэу зыкъытфишӏыгъ. Шъхьэпкъым лъыпсыр къечъэхы, Ситхьакӏынэу ымакъэ зэхэсэхы. Сыгу гуӏэжьэу зысэплъыхьэ, Исус ыгу сэ хэсэгъэкӏы. Иджэмакъэ къысэӏушъ сэгуӏэ, Сыда сшӏагъэр ащ къемыкӏунэу? Сэтӏысышъ Тхьэм селъэӏу, Гонахь пстэури ащ сэ стырехы, Ылъы къабзэкӏэ сетхьакӏы. Лъыр шъхьапкъым щызэпыурэп, Иджэмакъэ инэу къэӏу, Гуӏэжьырэ пстэури екӏолӏэнэу. Исус тэщ пае Тхьэшхом елъэӏу, Тищэжьыщтышъ чӏыпӏэр къеухъумэ, Ыгъэхьазырыгъэм тэ тырещалӏэ, Къытегъэлъэгъу ащ къытфишӏагъэр. Иӏэшӏагъэхэр къытегъэлъэгъух, Ыпси ылъи ар шъхьамысыгъ, Тигонахьхэр ащ тфипщыныгъ, Гъэрэу тызыӏыгъым тыӏэкӏихыгъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Тхьэм къытыгъэ гугъапӏэр къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Адамрэ Хьаомрэ ыфэпэнхэм пае былымхэр еукӏхэшъ, ахэмэ ашъохэм щыгъынхэр афешӏыкӏых. Псэкӏодэу ашӏагъэр къафэгъуным пае лъыуасэ зэратын фаер, лъыуасэр умытэу псэкӏодыр къызэрэпфэмыгъущтыр Тхьэм Адамрэ Хьаомрэ джаущтэу къариӏогъагъ. Адам икӏэлитӏоу Къаинрэ Хэбэлрэ яхьылӏагъэу ащ ыуж зэдгъэшӏагъэ. Хэбэл бжьыгъэ цӏыкӏуи зимыӏэ пчэныр Тхьэм фихьи, ар пщыныжьакӏоу дунаим къэкӏощтым ыкӏи псэкӏодышӏхэр къэзыщэфыжьыщтхэм итамыгъэу а пчэныр зэриукӏыгъэр тлъэгъугъэ. Ау Къаин зыфэягъэр ежь зэрэшӏоигъом фэдэу псэушъхьэ къурмэн ымышӏэу, ыӏашъхьитӏукӏэ къыгъэкӏыгъэ лэжьыгъэм щыщ ӏахьэ Тхьэм зэрэфишӏыныр ары. Ныбджэгъухэр, Тауратым иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм ехьылӏэгъэ зэфэхьысыжьхэу мыщ ыпэрэ къэтыным къыщедгъэжьэгъагъэхэр непи лъэтэгъэкӏуатэх. Къэшъошӏэжьмэ, тыкъызщыуцугъагъэр Тхьэм къыгъэшӏыгъэ апэрэ цӏыфхэу Адамрэ Хьаомрэ якӏалэхэу Къаинрэ Хэбэлрэ Тхьэм къурмэн зэрафашӏыгъагъэр ары. Тхьэм ипсалъэ къурмэншӏыным мэхьанэ ин реты, сыда пӏомэ Адамрэ Хьаомрэ Тхьэм къариӏуагъэм емыдэӏухэу, къызпачи мыхъунэу къариӏогъэ чъыгым пытым щыщ зашхыгъэм къыщегъэжьагъэу псэкӏодыр цӏыфым ищыӏэныгъэ къыхэхьагъ, ащ лӏэныгъэр зэкӏэми къытфихьыгъ. Псэкӏодыр къызэрэпфэгъужьын закъоу щытыр лъы игъэчъыныр ары. Къызэрэтӏогъагъэу, Хэбэлрэ Къаинрэ апэрэ къурмэнхэр Тхьэм фашӏыгъэх. Къаин чӏыгу ылэжьыщтыгъэти, чӏыгум къырихыжьыгъэ лэжьыгъэм щыщ Зиусхьаным тынэу къыфихьыгъ. Хэбэли шъынэ щыпэлъфыхэм шэу къакӏоцӏыкӏыгъэр къыфихьыгъ. Хэбэл итын Зиусхьаныр нэшӏукӏэ къеплъыгъ, ау Къаин итын ыгу рихьыгъэп. Сыда адэ Тхьэм Къаин икъурмэн ыгу зыкӏыримыхьыгъэр? Сыда пӏомэ Тхьэм ихабзэ къыӏорэп, псэкӏодым ыуасэр ӏофшӏэн дэгъу. Ащ къыӏорэр, псэкӏодым ыуасэр лӏэныгъ. Лъыкӏэ къурмэн умышӏэу псэкӏодыр къыпфэгъущтэп. Тхьэм Къаин ышӏагъэм пае кӏэгъожьынышъ, зэфагъэм игъогу теуцонэу къыриӏуагъ, ау ащ ычӏыпӏэ Къаин лъэшэу губжыгъэ ыкӏи ышнахьыкӏэу Хэбэл ыукӏыгъ. Нухьэ изэман зэрэщытыгъэм фэдэу, Адам къытекӏыгъэхэм янахьыбэ Къаин игъогу тетых. Тхьэм игущыӏэ къеӏо, Чӏыгум тет цӏыфмэ ябзэджагъэ зэрэбэ дэдэр Зиусхьаным ылъэгъугъ. Ахэмэ зэкӏэ ягупшысэхэр ренэу бзэджагъэ зэрашӏэным фэгъэзэгъагъэх. Цӏыфым ыгу цӏэпӏагъэм зэрэзэлъикӏугъэм къыхэкӏэу чӏыгум тет псэкӏодышӏхэр ыгъэкӏодынхэм пае Тхьэм псыкъиушхор къышӏыгъ. Джа зэман бзаджэм Нухьэ закъу ныӏэп Тхьэр зышӏошъ хъущтыгъэр. Арти Тхьэм ащ къыриӏуагъ ихьан фаер зэкӏэ зэрифэнэу псыпхъонтэр ин ышӏынэу. Нухьэ псыпхъонтэрыр егъэпсыфэ Тхьэр цӏыфхэр кӏэгъожьынхэм щыгугъэу бэрэ къяжагъ. Ау Нухьэрэ иунагъорэ нэмыкӏ горэми Тхьэм зыфигъэзагъэп ыкӏи псыпхъонтэрым ихьагъэп. Ныбджэгъухэр, Нухьэ зыщыӏэгъэ лъэхъан закъор арэп Тхьэр цӏыфым къызежэрэр. Ащ тыкъыгъэшӏыгъэба? Ишӏулъэгъу кӏуачӏэкӏэ тызэхилъхьагъэба? Тхьэр ары ыпэрапшӏэу тызиер. Ар тятэ шъыпкъэшъ, тырилъапӏэшъ, ыдэжь тыщыӏэнэу ренэу фай. Фаеп ар шэйтаным тигъэкӏодынэу. Хэкӏыжьыпӏэ амалэу къытитыгъэр Исус Христос ишапхъэхэмрэ Ащ къытфыригъэхьыгъэ къэбарышӏумрэ. Исус игъогу рыкӏохэрэм алъакъохэр ытхьакӏыгъ. Ытхьакӏыгъэха Иудэ ылъакъохэр? Тхьакӏыгъэ хъугъэ Искариотыр. Егупшысагъа Тхьэм къыфишӏагъэм? Хьау, арэп ар зыпылъыгъэр. Исус ипыйхэм аритыныр ары. Ахъщэ къыгъэхъэнэу шӏоигъуагъ. Иудэ ахъщэр нахь шӏу ылъэгъугъ. Исус ишӏулъэгъу ахъщэкӏэ ыщагъ. Ащ игукӏэгъу Иудэ ыушъхьакӏугъ. Лъэкъо тхьакӏыгъэхэр ыупцӏэпӏыгъ, ыгу илъым тетэу Искариот зекӏуагъ. Исус ишӏулъэгъу ар къымыубытыгъ, зэритхьакӏыгъэми ар къымыубытыгъ. Гъэхъагъэ ышӏэу ащ къыщыхъугъ, гъэр зыӏыгъым шӏомыкӏыгъ. Исус ипыйхэм ащ аритыгъ, рашӏэщтым ар емыгупшысагъ. Джащ тетэу зиупцӏэпӏыжьыгъ, къаӏихыгъэ ахъщэри ащ мыгъо фэхъугъ. Тхьэм и Тетыгъошхо ар чӏэхьагъэп, Тхьэм и Тетыгъошхо ар хэныгъ. Зылъэгъурэм ыгъэшӏагъо ар тефагъ, ышӏагъэм тетэу иӏахь ыгъотыгъ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъукъызэредэӏурэр лъэшэу тигуапэ ыкӏи ащ пае ти Зиусхьанэу Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Нухьэ кӏэлищ иӏагъ, Щем, Хъам, Ефэт. Ибрахьимэ тхьэлӏыкӏор къызтекӏыгъэр Щем ары. Ятэ иунэ къыбгынэнышъ, Къэнаӏан чӏыгум кӏонэу Тхьэм Ибрахьимэ унашъо къызэрэфишӏыгъагъэм тыкъеджагъ. Тхьэлӏыкӏохэмрэ Къэгъэнэжьакӏомрэ къызтекӏыщтхэ цӏыф лъэпкъыкӏэ къыгъэшӏынэу ары Тхьэм гухэлъэу иӏагъэр. Ащ пае Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъ, Сэ о лъэпкъышхо къыптезгъэкӏыщт, сынэшӏу къыпщысфэщт. Чӏыгум тет лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт о уихьатыркӏэ. Джаущтэу зыныбжь лъэшэу хэкӏотэгъэгъэ Ибрахьимэ Тхьэм къызэригъэгугъагъэм фэдэу Исхьакъ ты фэхъу. Исхьакъ Якъубэ ты фэхъугъ, Тхьэм Исраил цӏэу къызфиусыгъэ Якъубэр кӏэлэ пшӏыкӏутӏумэ ты афэхъугъ. Якъубэ икӏэлэ пшӏыкӏутӏумэ Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэу цӏыф лъэпкъыкӏэ къатригъэкӏыгъ, ар джурт лъэпкъыр ары. Мыщ ыпэкӏэ Якъубэ икӏалэхэм якъэбар шъуедгъэдэӏугъ. Ахэмэ ащыщыгъ Юсыф зыцӏагъэр. Ар зэшхэмкӏэ япшӏыкӏузэнэрэу щытыгъ. Ышнахьыжъхэм кӏалэр афэлъэгъущтыгъэп. Ау Тхьэм ынэшӏу къыщифи, Мысыр хымэ хэгъэгум иӏэшъхьэтет ышӏыгъ. Ащ ыуж чӏыгум зэфэдэкӏэ гъаблэ къыщыхъуи, Якъубэрэ ыкъохэмрэ гъаблэм ригъэзыгъэхэу къэнагъэх. Мысырым лэжьыгъэ зэрэщыӏэр Якъубэ зэхехышъ, ыкъохэр ар къащэнэу егъакӏох. Юсыф ышхэр къешӏэжьых, ежьми ахэм закъарегъэшӏэжьы, рашӏагъэхэр къафегъэгъух. Ынаӏэ къатыригъэтынэу къегъэгугъэхэшъ, яти ышхэри яунагъохэр зэрэзэгъусэхэу Мысырым щыпсэунхэу регъэблагъэх. Тауратым иапэрэ тхылъэу Ублапӏэм икӏэухым Исраил къытекӏыгъэхэр Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъэгъэ Къэнаӏан чӏыгум имысыжьхэу Мысырым щыпсэухэу тэлъэгъу. Ау Тхьэм Ибрахьимэ къыриӏуагъэу Ублапӏэм ияпшӏыкӏутфэнэрэ шъхьэ щыщ пычыгъоу джы тыкъызэджэщтым къыӏорэм ыпэкӏэ джыри охътабэ щыӏэу а зэкӏэ хъугъагъэ. Етӏанэ Зиусхьаным Ибрам къыриӏуагъ, О бынэу птекӏыщтхэр ямычӏыгум хымэ зэрэщыхъущтхэр шъыпкъэ дэдэмкӏэ зэгъашӏэ. Ахэр ащ щагъэпщылӏыщтых, егъэзыгъэхэу илъэс шъиплӏым къыкӏоцӏ щаӏыгъыщтых. Ау сэ цӏыф лъэпкъэу ахэр зыфэпщылӏыщтхэм хьыкум тесшӏыхьащт, ащ нэужым мылъкушхо яӏэу къикӏыжьыщтых. Ежь Тхьэ шъыпкъэм ыӏэ Израил икӏалэхэм къащышӏыгъэм къытещэегъагъ. Ныбджэгъухэр, Тхьэм ыӏуагъэр сыдигъуи егъэцэкӏэжьы. Ащ хэлъ шъыпкъэныгъэр зыфэдэри зынэсыри гущыӏэкӏэ къэӏогъуаеу щыт. Инэшӏу щыфэныгъэкӏэ мы дунаим тытет, ишӏулъэгъу зэпымыукӏэ тыкъегъэгъунэ. Орэд къашъуӏо непэ, Тхьэр непэ къытэджагъ, Тхьэм итхылъ тэ тыритхагъ, цӏыфы лъапӏэхэри къыхихыгъ. Сэгушӏо сэ, сэгушӏо, шъугушӏу непэ зэкӏэми, Тхьэм ицӏыфэу къыхихыгъэхэр, орэд гушӏуагъор ащ къыфэтӏощт. Тхьэм иорэд зыхэшъумыгъэн, Тхьэм ишӏулъэгъуи зыхэшъумыгъэн. Непэ Исус тэ къытаджэ, Тхьэм игъогуи тэ къытитыгъ. Исус ылъ непэ тетхьакӏ, Исус инэфынэ непэ тыхещ. Исус гъогу шъыпкъэр къытет, шъугушӏу зэкӏэми непэ, шъугушӏу. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, радио къэтынэу Шъыпкъэм игъогу зыфиӏорэм шъузэредэӏурэр шъугу къэтэгъэкӏыжьы. Мыщ фэдэ упчӏэ къэуцу, Сыда адэ Тхьэм Ибрахьимэ икъорылъф джуртхэр Мысырым исынхэу зыкӏишӏыгъэхэр Къэнаӏан чӏыгум щыпсэунхэу къыгъэгугъэгъагъэхэмэ? Сыда пӏомэ ежь ишыихъыгъэрэ ыкӏуачӏэрэ джуртхэм Мысыр чӏыгум къыщяхъулӏагъэ пстэумкӏэ къыгъэлъэгъонэу фэягъ. Тхьэм гухэлъэу иӏагъэр ежь пачъыхьэ пстэумэ япачъыхьэу, зиусхьанхэм я Зиусхьан шъхьаӏэу зэрэщытыр, зэкӏэри ыӏэ зэрилъыр нэбгырэ пэпчъ ышӏэным итетыгъошхокӏэ Израилым къытекӏыгъэхэр Мысырым къырищыжьынхэм пае. Ныбджэгъухэр, джы Тауратым иятӏонэрэ тхылъэу Къикӏыжьыныр зыфиӏорэм иапэрэ шъхьэ щыщ пычыгъом тыкъеджэн. Юсыфи ащ ышхэри ялӏакъуи зэрэщытэу дунаим ехыжьыгъэх. Израил къытекӏыгъэхэр бэгъуагъэх, ахэхъуагъ, ялъэкӏи ямылъкуи лъэш дэдэу зыкъаӏэтыгъ, ахэр а чӏыгум зэфэдэкӏэ тиз хъугъэх. Етӏанэ Юсыф зымышӏэщтыгъэ пачъыхьакӏэр Мысырым щытехьагъ. Ащ ицӏыфхэм ариӏуагъ, Мары джурт лъэпкъыр бэ хъугъэ ыкӏи ар тэщ нахь лъэш. Ащ хэмыхъоным пае тхьагъэпцӏыгъэкӏэ тыдэзекӏонба? Армырмэ, зао къызыхъукӏэ, ар типыйхэм агохьанышъ, ӏашэр къытпиӏэтыщт, тичӏыгуи икӏыжьыщт. Арти, ӏоф къинхэр рагъашӏэхэзэ, хьазаб рагъэщэчыным пае гъунэ лъызыфыщт ӏэшъхьэтетхэр фаригъэшӏыгъэх. Ащ фирхьауным Пифэмрэ Рамсэсрэ гъэтӏылъыпӏэ къалэхэр фигъэпсыгъэх. Ау нахьыбэу къин рагъэлъэгъу къэси, ежь нахь къыхахъощтыгъэ, нахь зыкъиӏэтыщтыгъэти, Израил къытекӏыгъэхэм ащыщынэхэу рагъэжьагъ. Джащ пае мысыр цӏыфхэм Израил къытекӏыгъэхэм жъалымагъэкӏэ ӏоф къинхэр арагъашӏэщтыгъэх. Ятӏэмрэ чырбыщхэмрэ яшӏынрэ, губгъо ӏофшӏэнхэмрэ нэмыкӏ ӏоф хьылъэхэмрэ афэгъэзагъэхэу хьазаб арагъэщэчыщтыгъэ. Пачъыхьэм джурт бзылъфыгъэмэ ямамлукхэу Шифрэрэ Фуэрэ унашъо афишӏи ариӏуагъ, Джурт бзылъфыгъэу хъушъэн ихьагъэхэм шъуадэӏэпыӏэ зыхъукӏэ шъуалъыплъ. Шъао къызафэхъукӏэ, ар жъугъэлӏэжь, ау къэхъугъэр пшъэшъэжъыемэ, орэпсэу. Ау мамыку ныохэр Тхьэм щэщынэхэти, мысыр пачъыхьэм къариӏуагъэр ашӏэщтыгъэп, сабыеу къэхъурэр зэкӏэ псэоу къагъэнэжьыщтыгъэ.